Imazine pa sak i atann kan ou sa arivé. Bouzi dan la kaz, in bouké d'flèr dési la tab. Aswar, ma demann mi sa fé. Bonjour, zot lé la alor ? Ben, kom tou lé jédi, lané i démar, 2015, é nou, bien antandi, nou rodémar nos émissions de cuisine avèk, ben, toujour lé mèm pèrsone, hein. Nou na Bernard, nou na Calix, nou na Claude, nou na Loulou, nou na pa mal de pèrsone ki vien fé la kuizine tout le long de lané avèk nou isi mèm sur Kanal Austral é sur Piment TV. Zordi, ben, kom lané i démar, ben, nou rodémar avèk in nouvèl kuizine. Ben, navé promi azot sa la dèrnièr foi, hein. Masalé la tèt kabri avèk brinzèl dedan. Bien, obèrjine, sa ti vé. É ben, la, i paré Calix, Claude, avèk Loulou. Banna la parti rod lo tèt kabri. Donk, moin, mi parti rod brinzèl. É mi mont, mi ariv laba in instan. Pétèt zot la fine arivé, pétèt pa ankor. Zordi, mi lé in pé tro bonèr, moin, la, hein. Dabitid, moin lé an rotar. É zordi, sé la tèt, masalé la tèt kabri avèk brinzèl dedan. Alor, donk, moin, mi manz pa sa, moin, hein. Donk, i paré, amenn in ti zafèr pou moin. Ben, ma demann azot kosa zot la amené. Paré in ti kado pou moin, sa. Mi èm bien sa, moin. É, mé mi koné, mi lé sir sa sé gèp. Parske kom sé la sézon la, banna i abit Sin-Lwi, Sin-Zozèf, Sin-Pièr laba, parti rod sa laba, la amené la, la. Sa rienk pou moin sa solman, hein. Mé sak i port la pièce zordi la, sé lo tèt kabri. Parske zot i koné kosa i vé dir, sak i port la pièce. Lontan, laktèr prinsipal, sété sélui ki porté la pièce. Sak i port la pièce. Ben, zordi, dan nout émisyon de kuizine, sak i port la pièce, sé la tèt kabri la, la. Épi sa fé in masalé. I paré la préparasion lé long, hein. Ben, nou na lo tan, hein. Ben, nou sava tout de suit, nou ariv la. Épi, ben, avèk lo mèm ékip, les joyeux lurons, comme on les appelle, hein. É ben, nou va gouté si la tèt masalé kabri avèk brinzèl dedan. Ben, zot, masalé lé bon. Avèk in gran A, lamour de ma vi, sé ou. Tout la fini paré, dési lo li na flèr fané. Aswar, ma demann mi sa fé. Aswar, ou lé invité a mon randévou d'amour. Na lontan mi atann sa. Aswar, ou lé Incroyable, ce garçon-là. Il est incroyable, ce garçon-là. C'est incroyable. Calix. Ah, Calix, ouais, ouais. Et Claude, alors, il est modeste, hein ? Calix, avec le Kanal Austral et Piment TV. Hein ? Oui, oui. É koman i apèl sa ankor ? Lo truk noir la otour lo kou la. Ah, sa mon tablié. In tablié, hein ? Kanal Austral. Ouais. Ben, mèt in kou zordi, batizé, lané i komans. Hein. Ben, dan nout tablié, tout pou travay mintnan. Ah bon, kisa i donn sa donk ? Sa, lo patron Kanal Austral, Jean-Claude. Ah, dakor, alor. Bonjour Loulou, koman i lé ? Sa va, Jean-Claude, na tout. Hein ? Jean-Claude, na tout. Ah, isi na tout, isi. La, i mank la tok. I mank la tok, la tok laba. Tok, nou di la tok, lo tok. Mi koné pa, moin. Parske défoi, ben, mi antann madam, ou lé toké, ou lé toké, mi koné pa. Ah, dakor, alor. Mé sé in tok mèm. Sé in tok, lé bon. Loulou, Pascal Visdelda. Eh, kisa i koné pa Pascal Visdelda, Sin-Lwi laba, é mèm dan loséan Indien mintnan. Dan loséan Indien, pétèt pa. Pétèt par le passé. Mèm Alba, mi égzazèr in pé. Non, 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 loséan Indien, oui, mé Madagascar, i koné in ti pé, Madagascar, i koné amoin trè, trè bien, oui. Diego, Tana, i koné amoin bien. La Rényon i koné aou bien, Sin-Lwi i koné aou bien parske, dan le sid, dan le sid, tout le moun i koné Pascal Visdelda. Loulou, ouais, i koné bien, bien koni, parske té fé in pé la politik a Lans dé Ros. Té Lans dé Ros ? Té Lans dé Ros, épi in pé football la, bon. Té anvoy galé ou ? Défoi, té anvoy, té kour kashèt solman. Ah bon ? Té pa di tan, ben. Ah, dakor, alor. Ben, zordi, nou lé la, lé troi joyeux lurons avèk Calix épi avèk le Claude. Le Zorèy. Claude le Zorèy. Claude, ou koné ke ou fé le buzz ou a la télé, hein ? Oh non. Oui, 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 parske, ouais, parske tu es le cerveau du groupe, hein. C'est toi le plus intelligent. Non, mais tu rigoles, là. Chaque fois qu'on a besoin d'une explication, c'est avec toi. Non, non, non. Là, tu ris, là. Non, non, mais bien sûr, hein. Tu rappelles du Maurès ? Ah oui ? Ouais, ouais. Ah ben oui, c'était l'année dernière, ça. Oui, oui, tout à fait. Ben voilà, ben, il y a que toi qui avais raison, hein. Non, pas tout à fait. C'est un bateau, c'est les voiles de bateau, hein, de bateau à voile. Alors aujourd'hui, l'année commence, 2015, et toujours avec, ben, avec les trois, hein, avec Claude, avec Calix, avec Loulou. Zordi, kosa i fé ? Ben, zordi, in ti kari la mizèr. Nou apèl sa kari la mizèr. Kari la mizèr. Parske lontan, ben, lontan, ou gingn pa ashté in bout kabri, ou manz la tèt, ou manz le rès. Bin, moin la pat. Moin la pat, la tèt. Hein. Mé donk la, ou koné, la fin zanvié, la pi tro finans, bin, in tèt kabri. In tèt kabri ? Bin, pou rotrouv in ti pé le plézir lontan kan té manz tèt kabri. Ah. Bin, mé zordi, fors pa nou manz lo tèt kabri, sé nou la anvi manzé. Ah bon, é tèt kabri la, sa koman ? Tèt kabri la, bin, nou fé alé avèk in ti pé brinzèl. Ti pé brinzèl ? Bin, masalé. Brinzèl oubien obèrzine ? Obèrzine. Obèrzine pou lé... Obèrzine, présizon, obèrzine. Eh, atann, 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 Claude, l'intello, l'intello de la bande. Alors, on dit comment ? On dit aubergine ou... Aubergine, aubergine, bien entendu. On dit aubergine, hein. Aubergine, mais oui, oui. Et pourquoi les créoles disent brinjelle ? Je me demande. Ah ouais, mais parce que pour trouver un nom qui s'appelle brinjelle, c'est pas une déformation d'aubergine, ça, non ? Pas du tout. Parce que généralement, hein, le créole, c'est une presque déformation de français, et entre aubergine et créole, et brinjelle. Il y a un monde. Ouais. Ouais, ouais. Je sais pas. Donc, on dit brinjelle, alors. Toi, tu peux peut-être me donner l'explication ? Bin, nou kréol, nou di brinzèl, mé apré, pou fé konprann zorèy, kan li lé la, nou di obèrzine. Obèrzine. Parske mèm se matin, ma tronpé, mi di Jean-Claude, fo ashté obèrzine, li di amoin, sé koi obèrzine la ? Sé bien, sa sé bien. Bin. Ouais, non, mé défoi, mi tronp, moin. Hein, bin, é Saint-Louis laba, koman i apèl obèrzine, sa ? Non, mé an fèt, la, moin, mi pans ke lorizine, é la, mi demann eskiz o bann fanm ki lé antrin rogard anou, si i rogard anou. Bann fanm. Ouais, bann madam. Atansion, kosa sa di, hein ? An fèt, si ou vé bien, i resanm énorméman o sin de la fanm. É la, té apèl dé brinzèl lé sarzé. Quoi ? Parce que tu m'avais jamais dit ça. Tu m'avais jamais dit ça. Mi koné pa si sé la sézon aktièlman, hein. Voilà, moin, la, zot, pardon, excusez-moi, mé lé konmsa. Sé pou sa, lo né, parske la ligne i mont, énorméman, la ligne i mont, la. Voilà. La ligne i mont la, alor. Sarzé, la. Voilà. Dakor, alor, lé bon, alor. Donk, zordi, sé in masalé la tèt kabri. Nou la parti rod in ti rougay gèp. Nou la parti rod in pé gèp dan la foré Tan Salé. Ouais. Nou néna in ti rougay pou zordi osi. Mé bon, parske zot i koné, mi manz pa la tèt. Ah, voilà, voilà. Sa spésialman pou ou. Lé bon, alor, ok, hein. Ah, mé la osi, ouais, di amoin, li manz pa la tèt. Ah, mi koné, bin, non, sé spésialman pou Niela, sa. Alor, pou moin, non. Non, ou manz kabri, li malbar. Ok. Manz kabri, malbar, manz kabri. Li préfèr bèf ke kabri. Ah. Li di, non, li malbar. Lès ali. Manz kabri, ou. Lé bon, ma gouté, ma gouté. Lé bon ? Bon, nou sava, nou démar sa, alor. Atak. Lé parti ? Alé. Lé bon, alé, lé parti, alor. Ou pé voir laba, sé la tab laba. À mon rendez-vous d'amour, na lontan ou atann sa. Mi vé konkrétizé tout bann moman pasé. Si ou di amoin ke sé moin ou destiné. Oui, moin. Ba, Loulou, kosa ou fé la ? Bin, la, mi ékout sak lo shèf la di anou, griy sa pou tir bann poil dési, omoin nou grat ali. É la, ou la mèt la tèt dési, la tèt dési lo fé. Ouais. Konm dan tan lontan. Konm dan tan lontan. Konm dan tan lontan, nou va noirsi ali avèk sa, omoin tout lé poil dési va brilé. Ouais. Épi nou va graté, mèt prop. É apré, lo shèf va donn aou lo shèf, sé Calix isi, alor ? Calix. Ah, mé konm dabitid, i sanz pa, shèf, hein ? Ah non, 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 i sanz pa, i sanz pa. Bin, lé bon, alor. Ok, alor. La, konbien d'tan i fo apépré pou griy ali, la ? Bin, ma konté omoin 40 minit apépré. 40 minit pou griy sa ? Ouais, in pé for, mé 40 minit, ouais. Mon Dié, mé kèl èr nou sa manzé ? Non, kas pa la tèt, ou. Apré, kan fine arivé, si, kan Calix, tout sa fine bien tourné, la. Ah. Tout lo bout, lé bon, alor, ok. Ouais. Bonjour, Alda. Bonjour. Alors, Alda, tu nous viens directement de Madagascar ? Oui. Alors, et à Madagascar, là-bas, on coupe les oignons comme ça ? Non, on coupe comme ça. Ah bon ? On coupe à la main ? Oui, à la main. D'accord, alors, et tu viens d'où de Madagascar comme ça ? De Diego Suarez. De Diego ? Ah, d'accord. Et quelle est la spécialité de Diego ? Le romazava. Romazava ? Oui. Mais ça, c'est la spécialité de Madagascar, bah oui, mais aussi de Diego. Oui, partout, hein. Ah, et qu'est-ce qui est bon dans le romazava ? Parce que chaque romazava est différent. Il y a des brèdes mafana, c'est meilleur. Brèd mafana. Ah, eh, mais brèd mafana, là, ça anesthésie la bouche, ça ? Non. Si ça anesthésie la bouche, après, comment on fait pour trouver le goût ? Quand on a mal aux dents, c'est bon. Oui, ça passe partout, ça. Mais il y a beaucoup de gens qui peuvent pas manger brèd mafana parce que après ils ont plus... Si, mais faut mettre un petit peu. Ah bon, pas beaucoup. Eh, mais les Malgaches sont habitués avec le brèd mafana, hein ? Oui, oui, oui. Tout le repas, c'est presque... Ouais. Et dans le brèd mafana, là, qu'est-ce qui est bon ? C'est la petite fleur jaune ou bien les feuilles, hein ? Dans le fleur aussi. Il y a pas de petites fleurs jaunes ? Si, si, si. C'est bon, les fleurs jaunes aussi, on met avec aussi ça, alors ? Oui. D'accord. Mais si t'as pas de feuilles, on peut prendre le fleur. Ah, on peut prendre les fleurs aussi ? Oui, oui, ça remplace la feuille. Ah, d'accord, alors, d'accord. Bon, un jour, tu viendras nous faire un romazava, alors ? Oui. D'accord, ou bien on viendra peut-être là-bas faire un romazava aussi, hein ? Oui, vous venez, hein. C'est possible, hein ? Et aujourd'hui, donc, tu donnes un petit coup de main à Calix, à Claude et à Loulou pour le massalé, la tèt kabri. Ouais. T'as déjà entendu parler de massalé la tèt kabri ? Oui, parce que je regarde trop, un petit peu à... Kanal Austral ? Oui. Ah, d'accord. Tu aimes Kanal Austral, alors ? Oui. Ah, d'accord. Et de l'autre côté, on a Jean-Claude aussi. Ah, Jean-Claude, comment tu vas ? Ça va, ça va. Bienvenue à La Réunion. Merci. Et toi aussi, tu habites à Madagascar ? Oui. À Nosy Be, tu m'as dit ? Oui. Nosy Be. On aura l'occasion tout à l'heure d'en parler un petit peu. Ok. C'est bon ? D'accord. Hein, on parlera un petit peu de Nosy Be. Ouais, ouais. D'accord. Et aujourd'hui, tu assistes. Oui, j'assiste, je regarde. Tu assis, mais aussi tu assistes. Oui, j'assiste et je regarde. Hein ? Et tu donnes des conseils et tout ça ? Ah, pas aujourd'hui, pas pour ça. Pas aujourd'hui. Non, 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 les conseils, c'était fini. C'est fini. Oui. C'était avant. Maintenant, une bonne retraite bien méritée à Nosy Be. Oui. D'accord, exact. Voilà. On reparle tout à l'heure ? D'accord. Ok, alors ? Entendu. Bon, on continue. Alors, zorèy la an retrèt ? Ben oui. É akoz ou apèl tout le moun zorèy, ou ? Non, néna demoun i manz pa piman. Alor, kan i manz pa piman, sé zorèy. Bah oui. Ou koné pa, pétèt sé in kréol déo. Parce que, tu vois, les créoles déo, les créoles de La Réunion, Jean-Claude, ben, ils te ressemblent des fois, hein. Ah bon ? Ah ouais, ouais, ouais. T'es pas breton ? Si. Si, je suis breton. Tu es breton ? Alors, tous nos amis sont bretons, alors. Ah bon ? Tu es breton ? Je suis breton. D'accord. Eh, tout à l'heure, tu me diras comment un Breton peut atterrir à Nosy Be. Ah. Ok. Non, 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 tout à l'heure, tout à l'heure. Hein ? Bon, alors, on continue alors, hein. La tèt kabri la, kosa i fé la ? I komans. I komans, alor ? Ah, dakor. Li va pran form dan in ti instan. Ben, lé bon, alor. É la, nou la ranfors lo boi, omoin, konmsa, kan li gingn lans in pé pou fé in ti pé, pou masalé dan in ti instan. Nou na in dézièm fé a koté. In dézièm fé. Fé in dézièm fé, Calix ? Mèt ali, konmsa, nou gingn in ti pé lo tan. Ouais, ouais. Bon, pa tro tar. Hein ? É dan lé zépis ke sa mèt dan out masalé, la tèt kabri, la pat kabri, kosa néna ? Ah, ben, néna lé zépis pou in masalé, sétadir, ou na zoignon, lay, sa, lé inkontournab. Ouais. Apré, ou mèt lo tin, ouais, in ti pé kimin, ouais, é ti pay. Ouais, ouais, hein. Apré, néna kaloupilé. Ouais. É apré, ben, sé tou, sé tou. Ouais, lé zépis abitièl k'on fé pou masalé, hein. Lé zépis abitièl. Mé dabitid, nou, nou fé touzour tèt kabri avèk in pé brinzèl, ouais, é i pas bien. Ouais, donk, zordi, nou la fé parèy. La fé parèy. É la, kosa ou fé ? Ou mélanz lo bann pat kabri avèk... Non, non, ah non, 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 pat kabri la, sa lé sakré, sa. Ah, i fé a koté, sa, alor ? La pat la, i fé kui avèk poi. Avèk poi, alor ? Avèk poi. Lé bon, alor. Ben, poi masalé mèm, solman, hein. Poi masalé mèm. Ben. Hein ? É nou nora lo tan zordi pou fé lo pat kabri a koté, lo tèt kabri a koté. Sa va, sa va, na lo tan. Dofé la, i donn paké de boi, lé bon, la. Lé bon, alor. Ben, nou pa an grèv lénèrzi, nou, la. Nou na karbiran, nou, la. Na karbiran. La, konm nou néna osi la min. Hein, ben, donk, banna i donn in ti kou d'min. La, demoun i sort Nosy Be, vien donn anou la min, la. Ou la vi ousa zot i sort pou nou, a Kanal Austral, la ? Mi oi, mi oi, mi oi, la. Ben, lé bon, alor, ok, la. Donk, aou prépar in ti pé tomat, in ti pé zoignon vèr, in ti pé zoignon é tousa. Kan ou va rantré aswar, ke ma demann ou va pa refizé. Imazine lamour avèk in gran A. Ah, sa. Té, mé la, li kram bien, hein ? Li kram bien, mé, oh, sa foi, ouais, dofé, dofé i pran par laba, la. Atansion, mé la, i di, moin, mèt dofé, mèt pa dofé, moin. Ah, la, nou lé pa par laba, nou lé dan lès, non ? Dan lès. Hein, non, mé Saint-André, hein, avèk lé shevo, avèk kabri, na tout isi. Ben. Shé ou, na tout. Mèm lo fé lé bon. Lo fé lé bon osi. Mèm lo fé lé bon. Sa, sé dofé malbar, sa. Ah, di pa, mé marsh isi, marsh pa isi, hein. Ah, marsh pa isi, marsh pa isi. Marsh la brèz. La brèz. Bon, ben, nou atann ali ankor griyé. Atann ali griyé ankor in ti pé. Fo li griy bien, alor. Bien, lo fé, fo li sort dési. Konm la, li lé la, li fo li sort dési konmsa. Ah, apré, nou va. Lé bon, alor, ok. La, mintnan, sé lé tomat ? Oui, sé tomat, mintnan. Donk, lé zoignon, lé tomat, apré, il y a des oignons verts, il y a de l'ail aussi. Mèm la, la osi. Koriand. Oui. Itiliz sa a Madagascar, koriand ? Oui, oui, hein ? Dan salad, on met, c'est très bon. Dan salad ? Oui, oui. Bon, dakor. Mèm dan la soup osi. Dan la soup ? Oui. Ah oui, la soup, konm in soup shinoiz, la ? Oui, oui, oui. Ah, dakor, alor. Parske avan-yèr, konm Lé bon la, Calix ? Lé bon, la ? Lé bon, la. La, i fo graté. Fo graté. Fo graté, apré nou fé bouy. Apré nou fini avèk salimo. Ah bon, dakor, alor. Sa lé asé rapid kan mèm. La, lé bien kramé, hein ? Ah oui. Bien kramé. Dakor, alor. Bon, Tolo, mi trap in afèr, mèt désou. Mèt désou, mé alé. Non, mé lé bon. Alé, la. Mé la, lé bon, fo alé, la. Alé, la, gard bien. Mé la, lé bien, la. La, lé bien kramé, la, hein. La, lé bien kramé. Lo shèf va fé lo rès. Lé bon. Lo shèf va kondisioné. Ok. La, nou va gardé. Ah oui, la, oui. La, lé bon. La, lé bon. Oui, hein. La, oui. Voilà, i fo li bien konmsa, hein. Voilà. Li vien blan konmsa ? Blan konmsa. Ben. Ah, la, nou la, nou la, tout dési la, alor. Ma pas bros marmit, bros marmit, in ti pé vinèg. Normalman. Ah bon ? Apré, trankil avèk li. Ah bon, alor. Bin, dakor, alor, lé bon. Mé sa, lé lon, sa, lé lon, lé lon, mé sé lo ji ladan, nana, lé bon, i donn lo kari lo gou. Ah bon, dakor, alor. Apré, nou azout lo morso lo kou dedan. Ah ouais, parske néna in ti morso la viann pou mèt dedan osi, la, hein. Nou amenn in ti morso lo kou, lo kabri mèm, mèm viann, donk nou razout dedan. Lé bon. Omoin, boug i gingn in pé la viann manzé, manz rienk lo zo, la. Bin oui. Mé an fèt, mèt pa tro lo zo. Mèt pa tro lo zo. Mèt in morso gro konmsa, zis pou sant lo ji dedan. Hein, mé la, demoun i gard anou la, la, va di konmsa, té, banna i manz zafèr gramé konmsa, la. Bin, mé zot i koné pa lo gou sa néna apré. Mé laparans lé tronpèz défoi, hein. Ah. Hein. Bin, lé bon, alor. Bon, bin, alé, nou fé la suit. La suit i ariv, la. Lé bon, alor. Ou la di koi ? Sé koi lo kalou ? Lo kalou, sé sa, é lo pilon, sé sa. Parske sa pil. Sa pil, voilà. Alor, pilon, donk. La lozik. Sa définision lé lozik. Oui. Pilé, pilé, pilon. Mé normalman, sé linvèrs. Sé linvèrs. Parske ? Parske sa, sé lo pilon. Voilà, sa, sé lo pilon, laba, sé lo kalou. Sa, sé lo kalou. Bon, lo pilon, sé lo gro. Voilà. É lo kalou, sé lo pti. Sé lo ki tien dan la min. Ah bon ? Ah oui. Mé ta lozik lé bone. Non, sé pa bon, puiske sé linvèrs. Non, mé apré, sé linvèrs. Bon, apré, pa tout lé sians lé infil. Bon, bin, ah bin, tout lé sians sont... In gran mo, hein. Oui, oui, tout lé sians sont égzakt kan mèm, hein. S'il te plaît, on peut infuser un peu de thé après pour digérer, parce qu'avec digérer la tête cabri comme ça, là, il paraît que, Calix, oui. Ah, sa, ou la di amoin sa. I mèt brinzèl dedan parske pou digérer la tèt kabri lé difisil apré, hein. Hein ? Parske apré, néna dé, koman i apèl sa, néna dé mo d'kèr, dé rapor, voilà, rapor, dé rapor de koi ? Rapor konm lé vitès, lé boit vitès. Ah, dakor. Rapor 1, rapor 2, rapor 3. Je pensais à autre chose dans les rapports, tu vois. Ah non, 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 l'esprit tordu. Non, j'ai pas l'esprit tordu du tout, non, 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 non. Ouais, ouais, ouais. Quel rapport il a pensé, je ne sais pas. Je sais pas. Je pense même pas. Ben, un rapport entre un pilon et le kalou. Ah, d'accord. Té, lé bon, alor. Alé, in ti pé poiv ladan. In ti pé poiv. Donk ladan, la, néna lay. Vas-y. La poiv. Poiv. Sé tou pou linstan. Sé tou pou linstan, alor. Parske mi koné pa si mi mèt in ti grin piman. Èske lézot i manz piman ? Non. Ben non, tout le moun i manz piman, la. Mé bon. Ah, tout le moun i manz piman. Na azout dé ti grin, i fo sa dan zardin, non ? Lé bon, alor. Ouais. Eh, na mésyé Viznelda laba, atann koman sé blanshi la pat kabri. La pat kabri. Sa va alé in kou, alor, hein ? Anvoyé, gardé, fé sa bien, li fé sa tout son vi. Non, pa fé sa tout mon vi. Solman, lo shèf la di anou, i fo fé sa konmsa, nou suiv ali. Ah. É la, nou grat ali, nou anlèv lo noir dési. É nou pa rasis, hein. Non, non, nou anlèv sa. Ouais. Tout sak lé brilé. É apré, Calix va kondisioné. Lé bon, alor. Sé lo shèf Calix. Apré, tout dépan lo shèf de Calix. Mé bon, la, ou fé sa avèk la pat é ou fé sa osi avèk la tèt osi, hein. Avèk la tèt, voilà. La, konmsa, i fo repas dési dan in instan, hein. Mé bon, alor. Hein ? Ok, alor. Voilà. Bon, mé bone kontinuasion, hein. Mèrsi a ou. Mé bon. Un peu de sel. Est-ce qu'il faut du sel ? Eh, Calix, ou la pa mi d'sèl dedan, sa ? Non, na pa d'sèl. Fo mèt in ti pé d'sèl osi dedan, non ? Non, non, nou va mèt dirèk dan lo gèp. Ou va mèt lo sèl dirèkteman. Dirèk. Mé la, kosa ou na dan min, la ? Sa gèp, gèp, sa, sé gèp pou moin, la, sa, non ? Sa gèp pou nou ramas sa, parske li manz pa la tèt kabri. Li èm pa tro la tèt kabri. Mé ou koné la tèt kabri, la, mèm si moin té èm la tèt kabri, la, moin té di, mi manz pa la tèt kabri. Parske na gèp. Ben, parske na gèp. Mé sa, lé rar koméla, lé rar. Ah, sé sort de Étang-Salé, sa ? Étang-Salé, dan foré, oui. Dan foré, Étang-Salé, laba. Ouais. Eh ben, na sézon osi pou lé gèp, non ? Oui, oui, la, a lapros Pak, ouais, na gèp. Lé bon, alor. Ben. É la, koman sa fé lo ti gèp la pou moin, la ? In rougay, rougay gèp. In ti rougay gèp. Ben, mèt in ti pé zépis, konm in rougay sosis, a pé pré. Ouais, lé bon. Mé solman, li fo fé pèt in ti pé dan luil avèk zoignon. Dakor. Apré, mèt zépis, mèt tomat, safran. Ouais. É lès ali kui in pé. Lé bon, alor. Ben. Dakor, alor. Ben, lé bon, alor, ok. Donk, moin, mi sa manz kari gèp midi, moin, hein. Ben, non, konm ou vé. Ma gout osi in ti pé lo tèt kabri, lo tèt kabri, hein. Gard marmay la, koman pou travay. Ah ouais, gard sa, koman li té fé, la. La, fé atak la tèt, la, ya. Ouais, la tèt, lo fèr. Eh, i paré ou fé sa avèk amour, hein. Ma fé, parske Calix lé la, épi pou osi Jean-Claude, nou, lo fèr. É sa, sé la tèt lo kabri. Sa, sé la tèt lo kabri. Fo partou vien konmsa. Partou vien konmsa ? Konmsa. Ouais. É nou va fé li bien. Kosa ou fé avèk in salumo, ou la ? Sa soudé ? Sa soudé ? Ah, sa pa soudé. Bann ti divé i rès la, ti la. Ouais. Apré sa, mi lav ali bien, mi pas bros marmit dési. La bros marmit ? Bros marmit, mi blanshi ali. Ouais. É apré, lé bon. Apré, bon, pé, Loulou la bien nétoy sa, li. Ouais, ouais. Sa, la pat, apré la tèt, mèm opérasion. Mé sé in travay lé lon, in, pou fé la pat, la tèt, in. Ah, ben, ou koné, lontan nou navé lo tan, nou, larzan navé poin, mé navé lo tan pou prépar sa. Ouais, ouais. É mintnan, sé lo kontrèr. Ben, lo kontrèr, fo pa dir. Mèm larzan osi, la pi tro, in. La pi, la pi. Léro, léro i tien anou. Léro i tien anou. Ouais. Erèzman, avèk léro, mèm nou san léro, nou lé éré. Nou gingn, oui, nou lé éré. Fo dir, fo pa pléré, in. Ouais, fo pa. Konm di minis la ni isi, i di nou plèr la boush plèn. Nou plèr la boush plèn. Ben. Ah, ouais, ouais, ouais. É moin, si sèrtin shoz, moin, in pé dakor, mé pa tout. Ah. Non. Akoz ou pa dakor, ou ? Saint-Louis osi, nou navé in mèr, i di, oh, zanfan i plèr pa, i gingn pa tété. Mé mèm zanfan té i plèr, té i donn pa tété, mèm li manzé. Ah, mé bon, nou diré pa kèl ané, parske, ou koné, Kanal Austral, pa tro de politik. Sa, li pa tro la politik, ah, mé ouais, ouais, ouais. Mèm zanfan té i plèr, té i donn pa. Ah bon ? Apré, té i di, oh, akoz pa ni oir amoin avan ? Ah. Apré, té i di, tro tar. Ah bon. Zanfan fine mor. Zanfan fine krévé. Eh, mé si la poin salimo, koman i fé la, on y va ? Salimo, ben, i mèt si dofé mèm. I mèt si la flam. I mèt si la flam laba mèm. Sa, salimo la, lané 2015. La fini manzé, la. Hein ? Ah. Francis ! Oui. Koman i lé ? Ouais, i fé, la. Ah, ou la ariv in ti pé bonèr, manzé pankor kui, té. Voilà, lo kuizinié lé an rotar, hein. Kuizinié lé an rotar. Oh la la. Eh, Francis, out spésialité, sé koi ? Kosa ou yèm, ou ? Amoin ? Ouais, in pé tout, moin. Hein, Francis. Mèm plis poison. Poison plis. Hein, La Rényon, la, pou fé moun osi koné aou. En tout cas, dans le milieu professionnel, ah oui, parske ou éléktrisien. Ouais. Hein, une grosse société d'électriciens. Ouais, koman i apèl ? Irelec. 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 É ou fé plito marshé piblik, ou ? Ouais, piblik. Marshé piblik. Hein, hein. Ouais, sé appel d'offres. Appel d'offres. Hein, é aktièlman, koman ou voi lané 2015, la ? Ah, lé dir. Lé dir ? Ouais. Mé 2014 té dir, 2015 osi sé dir. Ah, ben, la, koman sa va, sera pli dir. Pli dir mèm ? Ouais. Donk, i vé dir ke fo nou travay ankor plis ankor ? Fo nou arèt. Fo nou arèt. Fo nou arèt. Fo nou arèt. Si nou arèt, koman nou manz la pat kabri ? Koman nou manz la tèt kabri ? Hein ? Lé tro, sa. Ah, i fo pa nou arèt, apré nou plèr la boush plèn. Konmsa, Calix, sé banna la di ? Ben. Hein ? I plèr la boush plèn ? Ah, i plèr la boush plèn. Lo non fanm la, mi fine oublié. Vo mié mi oubli son non. Vo mié, vo mié oubli ali, oubli ali, oubli ali, hein. Ben bon, Francis, ékout, i fo ankor apépré 1 èr d'tan pou manzé, bon ? Ouais, pa de problèm. Alé, bon, alor. Nou na lo tan. Nou na lo tan. Ouais. Lé bon. Alé, à tout de suite. Calix, la, ou koup ali, alor, astèr ? Ah, mi koup la pat la. Mé Calix, ou na in bon kouto, astèr ? Ah, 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 ah. Mésyé Visnel la amenn sa la. Ah bon ? Ben, sé pa sa li la tir sa. La di konmsa, isi, shé moin, la poin kouto ditou. Ah, li amenn in kouto. La, ou na tout. Mé mi koné pa, moin, si mésyé Visnel la i lès lo kouto isi oubien i prépar kouto. Non, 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 sa, i lès la mèm sa. I lès la mèm sa, alor ? Pé grav, Kanal Austral isi. Laba, si na in kouto malgash laba, si plansh la. Hein, i grav Kanal Austral dési ? Kanal Austral mèm sa. Lé bon, alor, dakor, alor. Ok. Mé la pat la, lé pa tro dir, alor ? Oubien lo kouto i koup bien ? Ah, lé bon, lo kouto i koup bien. La pat osi, bon osi, hein. Ouais. Lé dé lé bon, la. Lé bon. É la tèt la osi, sa fé parèy apré ? La, li, sa tir la viann. Parèy avèk la viann. Tir la viann. Tir la viann dési ? Ouais, tir la viann dési. Hein, lé bon. Ben, mi rovien in instan pou tir la viann, alor. Ouais. Parske lé konpliké, tir la viann la dési, non ? Ouais, ton lou i koné, li. Ah bon ? Ton lou, ou koné, voilà. Calix sa mont aou. Lé bon, alor. Ben, ah non, zot dé va mont amoin, hein ? Sé sa, la fé. Lé bon, alor. Alé. Voyons, ton lou. Lé bon. Sa, voilà, sa. Tu t'es jamais coupé la main ? Non. Non ? Si, une fois. Une fois ? Oui, une fois. Mais il y a longtemps. Oui, c'est très longtemps. Et maintenant, avec l'expérience et tout ça, c'est bon. Avec mon expérience, tout ça, donc j'ai réussi. Voilà. Ah. Claude, qu'est-ce que tu me disais ? Je disais que sa main avait repoussé. Elle a coupé une fois. Mais lui, il sort que des bêtises. Mais écoute, tu m'as pas dit que tu avais coupé ta main ? Bah oui, une fois. Oui, ben, une fois, tu avais coupé ta main. C'était repoussé après. Ah, d'accord, ça s'est repoussé après. Ouais. Bon, ok, alors. Claude, toi, tu as ces trucs-là, tu crois qu'ils ont inventé le nouveau système pour repousser la main quand il y a une amputation ? Ben, je pensais, à Madagascar, ils font tout. Alors, je me disais, peut-être ont-ils réussi à refaire pousser les mains. Ah, ouais, ouais, c'est vrai qu'ils font tout là-bas. Peut-être qu'ils ont une plante pour faire ça, non ? Faire repousser les mains. Ah bah, Alda connaît bien les plantes, hein. Non, non, si, si, si. Ah, c'est vrai qu'il paraît que tu connais bien les plantes. Non, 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 pas... Et tu guéris de quelques maux ? Oui. Quelques plantes, mais pas beaucoup. Ah ouais. Eh, dis-moi, pour la goutte, il faut quoi ? Pou la gout, fo fé lé zangiv. Lé koi ? Angiv. Angiv ? Hein ? Angiv, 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 fé bouyir, apré tu fé. Angiv, fé bouyir, apré tu fé boir. É lé zangiv, sé in ti pé konm dé ti shou, sa, non ? Non, konm de lobèrjine, mé sété in pti. Ah, dé pti, pti obèrjine, alor, hein, égzaktoman konmsa, oui, mé bokou, bokou, bokou an pli pti, dakor, hein. In pé jone, vèr, jone. Ah ouais, dakor, j'ai vu ça. Donk, mé néna plizièr diféran sort, donk, i fo fé bouyir sa. Mé fo shoizi la bone. Dakor, i fo fé bouyir. É apré boir. Fo fé boir tout la journé. Dakor. Bon, je vais essayer. Parce que moi, je sais tout, moi, hein. Tout ce qui concerne la goutte, je sais. Ah. Ouais, ouais, ouais. Dernièrement, j'ai essayé lalo, mais apparemment, ça n'a pas marché. Lalo à Maurice. Oui. Ouais, ouais, mais apparemment, ça n'a pas marché. Je vais essayer celui-là, alors. D'accord, alors. Ok. Le poivre. Tu repiles le poivre ? Je pile le poivre. Ah oui, parce que tu une deuxième fois. Une deuxième fois le poivre. Faut que ce soit bien fin. C'est cela. D'accord. Et ma petite sœur Alda, elle a fini ses tomates. Bah oui, j'ai fini ma tomate. T'as fini la tomate ? Oui, j'attends son poivre. T'attends le poivre. D'accord. Faut bien piler, hein. Faut bien écraser aussi. Oui, madame. Ah, tu as lavé, là ? Ben, ma komans lavé. Ah. Ou voi koman li vien la ? Hein ? Putain, mais en tout cas, li lé vilin, hein ? Li lé vilin. Ben. Mé dan marmit, dan tiestan, nou va oir si li lé vilin. Ouais, é défoi, konmsa, kan ou gard konmsa, d'aparans, ou di, zamé mi manz pa sa. Zamé mi manz pa. Hein ? Ben. Sé vré ke zamé mi manz pa sa, moin. Non, mé la, ou koné. Hein. Défoi, la, vo mié ou rod in fanm lé vilin, moin, pèrsone i koi pa dèrièr. Koman ou di sa, ou ? Koman ou di sa ? Rod in fanm lé vilin, moin, pèrsone i koi pa dèrièr. Ah bon ? La, lé vilin, ou koné, la, pa bonpé d'moun va manzé, ben, nou, nou va manzé. Ah bon, alor. Nou va manzé. Ouais. Eh, ah, ou la, défoi, fo pa prann o promié dégré, ouais. Non, non, prann o dézièm dégré, hein. Voilà. I paré tout madam lé zoli. Tout lé zoli. Ben, sa, dan le kèr i kont. Sa, sé son kèr i kont. Lé bon, alor, hein. Li na son richès ladan mèm. Lé bon, alor. Dakor, alor, ok. Bon, ben, lé bon, sa fine lav ali, ou la ? Fine lavé, mintnan, Calix pou gardé, ali i koné tout sa. É Calix, mintnan, kan fine lavé konmsa, é la, sa mèt ali bouyi. Mèt ali bouyi. In ti pé poiv, dé ti fèy kaloupilé, in bransh de tin. Ouais. In ti pé de sèl. Ouais. Fé bouyi ali. Apré, fé bouyi ali. Apré, mi resort ali, mi pran salimo pou tir le rès di vérès. Ah, hein. Apré, lé bon. Mé la, apré, sa fé bouyi bien, bien, bien lontan, la, alor, koi, in 30 minit a pé pré ? A pé pré 25, 30 minit. 25, 30 minit sur le feu, hein. 25, 30 minit. É 25, 30 minit, in ti pé moin, mé... Ouais. É apré, ou va komans dékoupé, dékoupé. Dékoupé. Ouais. Apré, lé bon, fé kari tout de suit. É apré, lé bon, i komans, hein. Donk, sé tout la préparasion lé long avan, hein. Sé la préparasion mèm lé long. Ouais, ouais, ouais. Parske apré, le rès, apré, sé konm in masalé tradisionèl. Tradisionèl, voilà. Mé bon, alor. Ok, alor. Alé, sa va èt dé ti zépis, nou, la. Mé bon, ok. Loulou, ben, ou la fé gri ankor in ti morso ? Ou la fé gri ankor in ti morso parske té pankor bien trapé, li té dsi laba. Ouais, ouais. Bon. Apré, salimo, tiens. Voilà. Bon, parske la mèn in salimo, donk sa, salimo, salimo, fé le rès, alor. Ben, parske sa la té parèy in ibou, li té in pé tris. Hein, li té in pé tris ? Ben. Zorèy. Sé koi piman zorèy, la ? Parske lé blan. Regard bien. Hein ? La, la, regard. Sa, piman zorèy ? Oui, piman zorèy. Mèm, j'ai cueilli aussi un thym. Un peu de thym ? Oui, c'est bio, tout ça. C'est bio, bien sûr. Ouais, oui, 100% bio. Ouais, ouais. Et tu appelles ça piment d'oreille ? Oui, c'est parce qu'il est blanc. Et c'est ton mari qui est là-bas qui t'écoute, comment il fait ? Non, c'est pas grave. C'est pas grave ? Oui, oui. Ti Manine ? Ti Manine. Ti Manine. Ah, d'accord. Ah, et il y a piment blanc, donc piment d'oreille, mais il y a aussi piment rouge. Bah oui, parce que ça mûrit. Ah oui. Parce que donc, s'il a pris l'âge. Ouais. Et quand il est en colère, il devient rouge aussi ? Oui. Les oreilles ? Oui, tout lé rouz, mé lé zorèy, mèm ziska aux cheveux, hein, presque. Tout est rouge ? Oui. Mais bon, ok alors. Ou la mèt in ti pé le tin dedan, la. Ouais, in ti pé le tin, la, mi, la, ou la mèt marmit su le koté, sa fé le gèp, hein. Ouais. Voilà. Ou mèt in ti pé d'luil dan marmit, in pé d'luil, zoignon. Pa gèp la, i èm zoignon. Ah, mèt in bon ti pé zoignon, alor. Ah, i èm bien zoignon. Omoin, li flot dési zoignon, la, konm sa. Lé bon, alor. Mé apré, ou fé frit le gèp tousèl ? Gèp, ben, fé frit ali. Ah, la, ou mèt le gèp, ou fé frit ali tousèl avèk le zoignon, alor, hein ? Voilà. É ou fé pa frit ali tousèl, alor, hein ? Non, non, parske apré, li noirsi tro. Ah, li noirsi, alor. Ben. Dakor, lé bon, alor. Mi konpran myé mintnan, alor, hein ? Ah, parske si ou pran in ti kuiyèr, va bien la, hein. Voilà. La, ou pé mèt de sèl, ni poiv, rien du tout, la, hein. La, i vien fé a mezir. Au fur et à mesure. Bon, ben, nou gard sa au fur et à mesure, alor, hein. Voilà. Alé, bon. Tu le mets où, le sel, directement dans la marmite ? Voilà, in ti pé ladan. Tu ramèn le sèl alor, Claude ? Oui. Tu portes le sel ? Le gro sèl. Gro sèl. Calix, ou paré ke ou kuizine toultan gro sèl, ou ? Ah, moin lé abitié gro sèl, parske sèl fin la, sa zis pou razouté kan in moun i vé in ti pé. Ah bon ? Bin, gro sèl mèm, mi trouv son bout, moin. Ah bon ? É ou mèt in ti pé osi dan tèt kabri laba, tèt kabri laba, bin, navé in ti pé tro pou isi, tèt kabri la, li lé bon, li. Ah ouais. Lé bon, t'avais plus là. La, mèrsi Claude. La, mi fé pèt ali, gèt la. Ouais. Pèt ali konmsa, apré mi mèt lay. Zinzanm, ou mèt ladan, la, Claude ? Gard in ti bout zinzanm. Mé i fo lé kasé si lo pié. Bin. Mé bon, alé, alé, kasé si lo pié. Claude, tu sais maintenant où on trouve des gingembres et tout ça, hein ? Ah bah maintenant, je connais un peu le jardin, oui. Ouais. Alors, on gratte un peu la terre. Ah bah oui, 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 oui. Voilà. Il en veut pas beaucoup, hein, Calix, tu m'as dit. Non, pas beaucoup, mais on met pas dans la tête, dans le massalé, ça, non. Non. Ah ben ouais. Il y en a, hein, pagaille, hein. Voilà, il y en a, il y en a. Il y en a. Ouais, c'est bon, ça. Superbe, hein. Ah oui, ouais, ouais. Impeccable. Ok, ben, voilà, alors on va aller piler ça. Ouais. Ok, les invités commencent à arriver. Ah, c'est Christian. Ah bon. Ouais. Bon, allez, on va piler ça, alors. Allez, on va piler. Allez. Et là, c'est les brinjelles. Oui, brinjelles. Et à Madagascar, on dit ça brinjelle aussi ou bien aubergine ? Oui, c'est brinjelle aussi. Brinjelle aussi, hein ? Donc là, on coupe ça en petits dés comme ça ? Oui, on coupe en petits dés. C'est le chef qui commande. C'est le chef qui commande. Ça, c'est pour le massalé la tèt kabri, ça, hein ? Des fois, oui. Voilà. La, kosa ou fine mèt dedan, la ? In ti pé safran, rienk safran, i vien. Rienk safran ? La ? Ouais. Mèm sa la, in ti pé tomat, omoin li pran pa tro lo fon. La, nou na rienk zoignon, lo gèp, lo tin, de sèl, safran. Safran. Zinzanm èk lay i ariv. Zinzanm èk lay apré, alor, hein ? É la, in ti pé tomat. Zis in ti pé pou omoin li bril pa tro. Mé bon. Parske nou vé pa koup de fé, de fé tèlman zoli, nou vé pa tèlman, moin. Ah, dakor, alor. Bin. Bon, la, sa i mèt tomat. La, ou mèt in ti pé tomat. Bin, sa i mèt tout tomat. Apré, nou mèt lo rès zépis dési. Donk, konm in rougay mèm alor, hein ? Konm in rougay sosis. Koman fo gèp la, ou fé pèt in pé dan luil avèk lo zoignon. Ouais, ouais. Voilà, li rès in ti pé blan. Apré, safran la, i done ali. É in bon rougay gèp, kan i fo na piman dedan. Ah oui. Hein ? Oh là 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 là, bon, pa de problèm. Lès lo poiv, sé pa grav. Tout. La, ou la mèt lay. Mèt lay, libèr lo zafèr pou Claude gingn mèt poiv pou kabri. Sa, sé lay èk in ti pé poiv dedan, sa ? Poiv, lay. Poiv, lay, hein ? La, li sa kraz zinzanm, li, la. Mé bon, apré, bin, zinzanm solman, i rès pou krazé, la, non ? Zinzanm, i rès pou krazé. Bin, lé bon, la. Avèk piman. Avèk in pé piman dedan, hein ? In pé piman. Lé bon, hein ? Vas-y. Donc, Claude, c'est toi qui piles le piment. Oui. Le piment, il avec le gingembre. Direct, moi. Piment, gingembre. Ah, bin, in pé piman, la. Bin, voilà. Sa va dedan. In bon rougay gèp, fo in ti pé piman, hein. Ah, sinon, la, sinon, lo gou, ouais. Bin, sinon, pa lo gou. Kan lodèr piman i lèv, la, piman zorèy, la. Ouais. Piman blan, banna i di piman zorèy. É ouais, sa nout kalité mèm, sa. Bin. La, mank zinzanm. Apré, lé bon. Donn lo zinzanm. Bin, il est pas assez pilé. Non, non, pilon, pilon. Pilon, pilon. Pilon pilé. Pilon pilé. Pilon don. Lé bon, la, non ? Pilon don. C'est bon. Eh, c'est bon, chef. Claude, à chaque fois, c'est toi qui piles. Oui. Hein ? Ben oui, je me demande pourquoi. Parce qu'il ne sait faire que ça. On rajoute un petit peu de l'eau ? Bin, pou kui lo tomat la bien konm i fo. Ouais. Avèk sa, sé la, normalman. Cumin. Cumin. Ti pay osi, banna i apèl sa, non ? Ti pay mèm. Ali mèm. Silon osi, i apèl sa, non ? Silon. Voilà. Zinzanm pir. Zinzanm pir. Oui. Du jardin. Du jardin, na pa ti kasé la. Bin. Mé bon. Donk la, mintnan, nou na tout sak i fo dedan la, la. La, nou na in ti fèy konmsa pou lav dedan. In ti kaloupilé. Bin. O ka ou. Voilà. La, moin lé bon, la. De sèl. Mèt pa tro de sèl, tansion i mont. Ah, lé bon, la. Ouais, de sèl lé pa tro bon pou la santé, sa, hein ? Ah, modération. Konm lalkol, parèy. Mé bon. Ah, é la, nou, ou tourn ali, ou tourn ali la, hein ? Oui. Ou koné ke la mèr la pa bezoin bat pou bien salé. Ali, fo tourn ali, ou bat ali pou bien salé. Pou gingn de sèl. Mé bon, alor, hein ? Eh, poukoi pèrsone i mélanz pa la mèr, la mèr lé salé ? Koman ? Di si la mèr té bouz pa ditou. Oui. Li té plat. Poison ? Non, la mèr. La mèr ? La mèr lé salé. Ben. Mé li bouz, ou touy ali, ou touy ali. Apré, li devien salé. Touy ali, apré, ben, de sèl, li mont. Mé si par égzanp, pèrsone té touy pa li, li té rès kalm toultan konmsa. Ah, pétèt li té gingn de lo dous anlèr. Ah bon ? Dosou, na de sèl mèm. Dosou, na de sèl, mé anlèr, té rès, anlèr, lé dou. Ben voilà, eh, Claude, on a trouvé le système, la solution pour pouvoir dessaler l'eau de mer. Dites-moi. Alors, tu fais quoi ? Il faut jamais bouger la mer. Faut que la mer soit calme. Calme, et puis ? Mais calme pendant des années, des années, hein. Ah, des années, ah oui, d'accord. Ah oui, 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 mais parce que tu sais que c'est en touillant l'eau de mer que l'eau de mer est salée. Ah, d'accord. Oui, parce que, ben, tu sais pas, quand tu mets de sel dans de l'eau, après que tu touilles, ben, après, ça devient salé. Ben voilà. Mais la mer, à l'origine, était comme ça, elle était calme. Oh, vous allez loin, les garçons. Nous, on a mis du sel, on a touillé la mer, et après, la mer est devenue salée. D'accord. Donc maintenant, si on veut que la mer redevienne un océan de plate, plus de vagues. Plus de vagues. Non. Hein, le calme complet. Le calme complet. D'accord ? Ok. Bon, ben ça, c'est les résolutions pour les années futures, les années futures. Ouais, ouais. D'accord, alors. Ok. Alors, là, ce sera le paradis sur Terre, là. Ah bon ? On ne manquera plus d'eau, là. Ouais, mais le problème, c'est qu'on mangera plus de poisson de mer. Ah, ça. Parce que si la mer est plus salée, il y aura plus de poisson de mer. Effectivement. On sera condamné à manger des poissons d'eau douce. Oui, il y a des bons poissons d'eau douce, oui, mais les poissons de mer est mieux que le poisson d'eau douce, non ? Tout à fait. Ouais. Bon, ben d'accord, alors. Ah, pas la mer amène, hein. Lé bon, alors. Le tamarin, je l'écrase. Et là, tu écrases le tamarin. Enlève les graines dedans et puis lé bon. Et tu vas touiller l'eau avec le tamarin, ça va devenir quoi ? De l'eau de tamarin. Ben voilà. Ben voilà. Voilà. On prend en forme, là, hein ? Ah, là, il y a la couleur, ben, il y a la couleur, tomat, kan lé kui, lé bon. Ah, lé bon, la. Tomat pa kui, razout in ti pé dolo. Ouais, ouais. Mé, ah, lé bon, la. Ok, alors. Super. Sa, sé in pla de shoi, sa, hein, gèp la, hein ? Oh, sé in kaviar de La Réunion. Hein ? C'est difficile, hein ? Ah ouais. On a marché au moins 4 jours pour avoir le petit peu, là. 4 jours pour avoir ce petit poignet de guêpe, là. Et après, on enlève ça comment ? Ou avec des flammes, avec la fumée ? Ben, brûler la tête. Ouais. Apré, ou bat avèk tout gèp, sa i part dan la vann. Ah oui, non, mé kan ou anlèv, i paré, fo pa anlèv dé flam, parske ou bril lé gèp, é apré, lé gèp lané proshèn la pi. Non, non, donk, i fo fé solman la fimé. La fimé, voilà. La fimé solman. Voilà. Ah, dakor. Ouais. Sa, sé in prékosion a prann, sa. Ben, i fo nou soign pou lané suivan. Ben voilà. Sétadir, nou pran in shifon. Ouais. In shifon, la, li flanm pa, li. Ouais. Li lé in ti pé imid, li na zis la fimé. Lé bon, alor. Ben. Zamé de flam, hein. Zamé de flam, sa, sé in konsèy k'i fo doné, sa, hein, pou doné in ti gèp, pa itiliz la flam, hein. Voilà, sinon, na in pé i ral avèk kroshé dirèkteman. Ouais. Le mèr, li sava, apré, ou va y antré tout apréyé atèr. Ah ouais, mé la, fo zoué malin, la. Ah, mé i fo zoué malin, sinon, figir i gonf. Ah, ben ouais. Bon, ben, aprémidi, nout figir i gonf pa, hein. Ah, la, lèstoma va gonflé, le vant va gonflé. Ben. Calix, la, ou mèt in pé luil dan le marmit ? In ti pé d'luil. Ouais. Sa rouzi in ti pé la pat kabri la. Ouais. Apré, mèt son zépis, mèt ali o poi. O poi, alor ? Ben. Lé bon, alor. É le poi, la fé bouyir ali talèr, la ? Fine kui, lé dan, fine kui dan in marmit de ri. Voilà. In kuizèr, voilà. Hein ? Ben. In kuizèr de marmit de ri abitièl, la. Kuizèr de ri, nou fé kui le poi dedan. Ah bon, dakor, alor. Parske sa, sé in doub, i sèrv pou plis zafèr, sa. Ben, sé bon pou plis zafèr. Lé bon, alor. Dakor. Donk la, dan zépis, ou mèt zépis abitièl kan ou fé. Abitièl, masalé. Masalé ? Masalé. Lé bon, la. Ok. La, ou rouzi in ti pé ? In ti pé de sèl, in ti pé de poiv. Épi in pé lodèr kabri la. Donk, andan la, na rienk in pé de luil solman, sa, hein ? In pé de luil. An fèt, le pat kabri la, li lé la zis pou donn le gou poi, li. Ah bon, dakor. Ou manz pa li, ou. Ah, lé bon, la. Donn in gou le poi. In ti pé poiv ? Poiv. Ouais. É le sèl. In ti pé de sèl. Le sèl, sé o pif, hein. Nou pa balans, sinon. Ah, é touzour gro sèl, hein ? La mod lontan mèm, gro sèl. Parske lontan, mé koi sèl fin konm koméla. Ah. Ben, lontan, kan ou sa bor de mèr, ou fé de sèl. Lé bon, lé bon. Mèrsi, mon frèr. Claude, c'est toi le manœuvre ? Je suis le manœuvre. Ah bon, là. Et donc là, c'est les oignons, hein ? C'est des oignons, hein ? Donk, ou rousi ali avan, alor ? Mi rousi ali, moin. Ah. La, mi sa mèt lay, zinzanm, le tin. Ouais. Apré, mi lav poi dedan. In ti tomat solman. In tomat solman ? In ti bout tomat. Ah, le tin kaloupilé. Le tin kaloupilé, tomat. Dé ti tomat. Tomat pa bon, fé konmsa, alor. Ah. Apré, sa, rousi masalé. Voilà. Eh, sé in gro boit masalé, sa, hein ? Sa bèlmèr Pascal la fé sa. Ah bon ? Bin, Pascal Loulou. I san bon, hein. I san bon. Hein, atann, ma santi in ti kou, la. Ah oui. Ah bin oui, i san bon, hein. I san bon, hein. Ah, ouais, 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 ouais. É donk, i paré masalé, mèt an dé foi, lé vré ? In kou kan ou rousi, in ti kou a la fin. Bin, lé vré, lé vré, lé vré. Ouais. Au pif, toujours, hein ? Lé bon, la. Toujours au pif, hein ? Au pif. In masalé, fo touzour rousi lo masalé. Ouais. Claude, mank in ti pé. É koman ou koné k'i mank in ti pé konmsa ? Bin, mi oi la koulèr. La koulèr, alor. Lodèr. Ah bon ? É la, mi domann aou, sa zorèy i réponn amoin. Donk, zorèy, mintnan, ou koné koman i fé masalé ? Zorèy la, zorèy la, ma fine mont avèk tout lo vis. Ah bon ? Bon, zorèy. Claude. Atann, moin konmsa, i fine mont aou tout lo vis. Pardon ? Il a dit, moin konmsa, i fine mont aou tout lo vis. Alors là, je ne te comprends pas, Jean. Il m'a dit, t'as montré toutes les vis. Toutes les... Ouais. Non, j'ai pas dit ça. À quand les boulons ? J'ai pas dit ça, moi. À quand les boulons ? J'ai dit que je n'avais plus de défauts, je n'avais que des vices. Ah, d'accord, alors. Ok. Bon, Calix, ou rajout koi ankor ladan, la, la ? La, mi vid lo poi. La, ou vid lo poi dedan. Sa, sé lo poi k'ou fine fé bouyir talèr, hein ? Fine bouyir, fine fé bouyir. Fine kui in promié kou, la. Voilà. Donk, li va kontinié talèr. Ouais. La, ou la rajout in ti pé zinzanm, ou lavé oublié, non ? Zinzanm avèk piman. Ouais, avèk piman osi, parske in bon masalé poir avèk la pat, i fo in pé zinzanm, hein. É bin, in pé, mank piman, la. In pé piman dedan, hein. Mank piman, bin, nou va mèt in ti pé. Ah. La, ou rajout lo poi dedan. Voilà, la, nou fé kui omoin 1 èr d'tan. 1 èr d'tan ? Ah oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Mi koné lèksprésyon zorèy koshon dan marmit poir. Mé mi koné pa ankor lèksprésyon la pat kabri dan marmit poir. Mé parèy, donk, fo kui sa, alor, hein. Bin, sinon, la, i fo kui. Lé dir, sa pa in chewing-gum, sa, non ? La pat la ? Hein. Ah, hein, kan li gingn son dégré kuison, li détann, li apré. Détann, li apré. Konm la viann mèm, li. Ah, lé bon, alor. Mé apré, sé dan la moèl, dan lo pat la, i donn lo gou, lo poi. É donk, la duré de la kuison, lé an fonksion de la moèl lé dan lo zo, dan la pat. Laz lo kabri. Laz lo kabri, alor. Mé lé pa konm pié d'boi, pa sèrn, li, hein. Ah, ah bon. Pa sabo, pa sabo, pa sabo, oui, si lé vié. Bin, ah bon, dakor, alor. Parske sabo i komans dépasé, parske kabri i koup pa lo zong, li. Ah. Anou koup nout zong. Ouais, ouais. Azot, zot lès zot zong pousé. Donk, an fonksion zot zong, pli ke zot lé vié. Pli zot lé vié. Bin. Dakor. Donk la, lo fèt k'ou lès ali bien kui andan la, la, sé lo ji la dan poi, lo ji dan poi. É apré, sé la moèl, i fo li lé bien kui. Voilà. Parske la, bonpé d'moun i èm la moèl dan zo, hein. La moèl oseuse, i èm bien, hein. Oui. Ah, dakor, alor, ok. Sa rajout dolo, mon. Fo rajout in pé dolo. Bin, fo kui ali, sa. La, mi rajout in ti pé dolo, mé apré, mi aromèt ankor. Ouais, parske in ti pé dolo la, pétèt pa asé, non ? Pasé, pasé sa. Donk, fo rajout in ti pé apré. La, sé rienk pou in promié kuison, la, hein ? La, mi sa mèt in ti pé tamarin tout suit. Tamarin ? Ah oui, sèt Claude, dopi talèr, atann, avèk son bann ti doi la, atann anlèv tout lé grin dedan la. Zorèy la, konm la, mi sa fé masalé. Ouais. Mi oubli tamarin, i di amoin, bé Calix, tamarin, ou mèt pa dedan. Ouais. Lé vré, Claude, ouais, bon mémoir, ou. Voilà, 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 voilà. Eh, Claude, sé vré sa, hein, lo vis, mintnan, ou koné, ou ? Koman la, gard la, li lès lo grin pou trang anou mèm. Atann, lo grin, lo grin, ou sa donn pa ke soval, soval, i pil sa, i apous. Ah. Oh, i anlèv pa tout sa, dé grin, kan mèm. Si, ah bin, mi tir, hein. Gard la, Jean-Claude. Mi oi, mi oi, li, voilà. On n'est pas des menteurs, nous, hein. Non, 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 pas du tout. Ah, t'en as rajouté, là. T'as mis quoi, là, depuis tout à l'heure, là ? Ah, il en a rajouté. Eh, Calix, sa tamarin sort an Chine, sa, non ? Bon, la, ou la rajout lo tamarin dedan, hein ? Ma mèt ali dedan parske Claude la, la fine fé son tamarin. Si mi mèt pa, li an kolèr, li. Mé bon, alor. Eh, Francis, di amoin sa, son tamarin sort an Chine, i vé dir ke sa, lé grin i pous pa isi ? I pous pa, sa. Bien sûr. La tèr pa parèy. La tèr pa parèy ? La tèr, sé in ot manièr. Mé sirtou La Rényon, néna bonpé malbar, kèl ki la fors de piétine la tèr La Rényon, la tèr pa kontinué parèy kan mèm. Non, pétèt malbar la, li tir tamarin sort l'Inde, li. Ouais. Mé lo promié, i sort bien in landroi. Ah, mé lo promié, ou koné, péi d'Azi mèm, hein. Péi d'Azi mèm, alor, lé bon. Eh, nou na mizisien osi isi avèk nou. Hein ? Pandan ke nou, nou kuizine, néna in pé i fé la mizik. Néna in pé i pran lapéro. Ah, é néna in pé i pran lapéro. Demann mésyé Delorme. Mésyé Delorme, ah, osi lapéro ? Ah, touzour, i fo. Ah, lé bon la. Eh, nou lé in ti pé an rotar zordi, eskiz anou. Non, mé mi oi lé bien, sa va bien, la sera trè bon, mèm an rotar. Ah, lé bon alor, OK. Hein, na la tèt kabri masalé avèk obèrzine dedan. Non, la di, fo pa di brinzèl, fo di obèrzine. Ah bon ? Bin, apré, na la pat dan poi. É apré, na in ti pé gèp, mé lo ti pé gèp la, hein, na zis pou moin, hein. Ah, la, kosa moin di aou. Na zis pou moin, parske, non, parske moin, mi manz pa la tèt kabri, la pat kabri, tousa la, moin. Hein ? Osi, ah, osi ? Ah, moin, mi manz pa kabri, moin. Ou manz pa kabri ditou ? Non. Non, non, la, lé bézé, la, i fo partaz lo gèp. Mi manz bèf, moin, a la plas kabri. Manz bèf, Esther ? Ah la la, Malbar i manz bèf. Hein, Francis, Malbar i manz bèf koméla. Ah, bin. Sa va. Bin, nou lé an 2015, ou bien di. Ah, bin, lé bon, alor. Lané i sanz. OK, bon, moin partaz in ti pé lo gèp, alor. Lé bon, alé, nou artrouv talèr. C'est quoi ça ? La tèt kabri. Si. Oh. Oh là là. Na in moun la arivé. Bin. Ou la vi la tèt kabri la ? Aïe, aïe, aïe. Mé kosa, aïe, aïe, aïe. Pa zoli. Koz pa zoli. Fatig mon lekèr. La tèt kabri i fatig out lekèr. Oui, lodèr. Lodèr. Tro for. I vé dir k'ou manz pa osi, ou la ? Mi koné pa. Parske la gèp. Ah, gèp i manz. Non, non, na rienk pou moin. Ah, hein ? Na rienk pou moin. Koman sa, na rienk pou... Bin, Calix, ou la fé gèp rienk pou moin. Si néna i manz pa lot zafèr, ou partaz in ti pé, té, kanmèm. Hein, néna. Calix. Oui. Ou va dir amoin, lané i komans, boug la i partaz pa. Soi-dizan i sanz. Li la touzour partazé. Bin, i fo kontinié partazé, li vé manz lo gèp sou tousèl. In ti pé, pa bonpé, té. Eh, li la fine di amoin pa bonpé, mé in ti pé pou nou la, hein. Li la di, non ? La, li di pa, oh. Ah. La, li di. Ma di ali, eh, la di amoin konmsa, zordi, la di pa li vien manzé, parske li manz pa tèt kabri. Ou oi koman la di konmsa, Calix la amenn in pé gèp la, la. Té, la di amoin tout suit li vien. É la fine kui lo gèp. Fine kui ? Bin, lo marmit lé dedan. Dakor. Alé gardé. Eh, moin sa gard in kou la tèt kabri la, alor, parske, mé madam, tann koup la tèt kabri la, la, hein. On diré ou lé abitié koup sa. Comment ? Ah ouais, attends, je vais parler en français avec toi parce que peut-être que madame, il vient de Nosy Be ou de Diego ? De Diego. Plutôt de Diego. Habite à Nosy Be ? J'habite à Nosy Be. Hein ? Et Jean-Claude est là-bas ? Oui. Monsieur out mari ? Oui, c'est mon mari là-bas. É na lontan ou koup la tèt kabri ? C'est la première fois ? Oui, c'est la première fois. C'est le chef la di. Monsieur le chef. Hein, le chef est là, ya, regard ali la. Eh, ouais, banna la, banna tout bann travay konmsa, zot lé abitié avèk. Hein. Parske laba la, zot sa rod in ti bout la viann, sa nana. Hein. Bin, li trouv, gard la, Loulou fine di la pi la rien, ti. Hein. Ah, li trouv. Loulou la komansé, la di konmsa, la pi la viann la dsi, é ou la rotrouv la viann la dsi. Bin. É kan sa zèt la tèt la, la, sa rès rienk lo zo. Ah ouais. É la, regard in marmit. Tout sa, sa vien de la tèt. Tout sa, sa vien ladan ? Oui, sa vien tout la tèt la. Ah bon ? Bon, bin, dakor, alor, OK. Bin la, la pi rien dsi, la. Non, c'est du... La, mintnan, c'est bon. C'est bon. Hein, apèl Niela, di Niela, vien regard la tèt. Vien, li rès kashèt. Eh, regard, li lé la, laba, li rès kashé. Ou la pèr la tèt. Ah, pa pèr la tèt. Mé lodèr lé for. Ah, di amoin, lodèr lé for. É la pi la viann la dsi, hein ? Non. Bon, bin, mi sa voir Niela, moin, alor. Lodèr lé for. Koman sa va ? Lodèr lé for ? Lé pa... Hein. Non. Lodèr lé tro for. Donk, ou manzra pa li, alor ? Bin, va voir si néna in not lodèr dan lo marmit. Sa va èt brinzèl dedan. Avèk brinzèl ? Ouais, avèk brinzèl. Ma voir si lodèr, kan lé antrin kui avèk zépis, tousa, si i plé amoin, omoin pétèt ma gouté. Eh, la line lé fèb, lodèr i lèv pa, la. Ah. La line lé fèb, lodèr i lèv pa. La line lé ankor pti konmsa. Ah. Kan la line lé bèl, lodèr kabri i lèv. Ah ouais ? Bin. Sé vré sa ? Oui. Hein. Ah oui. Mé la line pétèt la pankor bien, bien lévé. Non, non, la line lé antrin monté la. Antrin monté la, alor. Bon, kabri i marsh èk la line, astèr. Té koné pa, moin. Moin, mi té koné bann fanm i marsh èk la line, mé kabri... Fanm ? Fanm i marsh pa èk la line. Ah bon ? É bann bonom i marsh èk koué, zot ? Èk solèy. Èk solèy ? Oui. Ah bon ? Fanm avèk, boug avèk solèy, é fanm avèk la line. Ah bon ? É ousa ou la tir sa, ou ? Bin, sa, lé sians, sa. Sa fé parti de Bin, ou va mont amoin. Ou va mont amoin sur le net, ousa ou la trouv sa. Pétèt lé pa tro net, mi koné pa. Bin, mé an tou ka, i fé parti de la kiltir, parske la kiltir, la, ou koné kan ou plant pistash, ou atann la line. Pistash i pas desou. Fo kan la line i mont ou i désann ou in afèr konmsa. Bin, tousa, sé la kiltir. Sa pétèt lé pa vré osi, hein. Ah, ou la, ou rakont in pé ninport koi. OK, koman li fé sa ? Refé in ti kou la. Ou rakont in pé ninport koi. Refé in troizièm foi. Arèt èk sa, alor. Ma pankor boir, moin. Ah bon. Azot fine boir. Nou la pankor boir, nou, la. Si, nou komans mèm. Néna si la tab la. Mé atann, ou trouv in boutèy, nou fine boir. La di avèk modérasion, la pa di san modérasion. Mé nou la di sété in boir avèk dolo. Ben, on diré pa. Mé sa na dolo dan boutèy. Fo fé atansion, marmay, hein. Ouais. Fé atansion, sirtou si ti pran volan. La popilasion. Na in shofèr solman isi. In shofèr ? I paré, ben. Ben, li va fé alé-rotour, li va amenn tout le moun. Ben, lé bon, alor, OK. Alé. Ou sa gard la tèt la ? É ou la koup la tèt an dé ? Non, mé sa tien la moèl la, fé frit. Boir in ti pé, in ti ji de fri avèk. Ben, la, na ankor la viann, la. Ah bon ? Pa nou pèrd kékshoz ladan. Ah, la, Jean-Claude, t'as déjà vu un truc pareil ? Ah non, c'est la première fois que j'assiste à ça. Première fois ? Ouais, c'est la première fois. Bah, c'est impressionnant, hein ? Oui. Et dire qu'on va manger ça ? Ben, on verra bien comment c'est. Ah bon ? Juste à la vue, ça donne pas envie, hein ? Non, moi, ça me dérange pas. Ça te dérange pas ? Non. D'accord. Ok, bon. C'est très bien. C'est pourquoi ? Parce qu'il y a la guêpe pour moi tout seul. Ah bon ? Ouais. Ah non, non, je vais prendre aussi. Non, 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 non. Bon, Calix, donk, la viann ladan ? Sa tien la moèl pou nou fé frit. Fé frit la moèl ? Ben. É la moèl, ousa lé ? Dan le, dan... Ah ouais. Ben, lé bon, alor, anlèv ali. Claude, amenn in ti kuiyèr, s'il te plaît. Atann, oui. Sa la moèl. Li tir tout, li fé frit. Ouais. Normalman, sé demoun i boir lo rom, i boir sa, i manz sa, i boir lo rom. Ah bon ? Si ou boir pa lo rom, ou gingn pa manz sa, ou. Ah. Ah bon ? Lontan, gramoun lès sa pou zot, konm lo dé testikil. Ah ouais, testikil. Ah, sa pou gramoun. Ouais, ouais. Ben. É la moèl osi, parèy. La moèl osi, parèy. Hein ? La cervelle est grosse, donc une grande cuillère, ça va aller. Donk, t'as ramené une cuillère pour lever la cervelle. Voilà. Voilà. Et donc, on va manger la cervelle de cabri. Alors, il pensait que la cervelle était petite. Mais la cervelle est assez grosse, finalement. Bah oui. Il va pouvoir l'enlever avec ça. Oui, Calix. Yes. Non, tu préfères la petite. Moi, j'aime les petites. Regarde ça. J'aime les petites. Oh, que c'est beau. Ouais, il faut aller rôder loin. Li lé la, alé laba, alé laba, agard la, alé, alé, alé. Eh, sa mèm lo méyèr. Ou la manz sa. Ouais. Ou sa lékol, pi bézoin aprann leson. Ou ékout la métrès, tout i rant dan tèt. Ah bon ? Sa i donn lintélijans ? Voilà. Hein. La mémoir osi, non ? La mémoir. Si mank aou in kart mémoir, ou fabrik èk sa. Kart mémoir. Bon, Claude, pour moi, pour ma mémoire, me faudra au moins trois cervelles, parce que... Trois cervelles ? Ah oui, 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 oui. Ah bon, mais t'as une grande mémoire, toi. Ah, je n'ai plus de mémoire. Ah bon ? Je n'ai plus. Hein. Alzheimer. Hein. Oui, oui, il a bien raison, hein, Calix. É Calix, la, non, konm in ti morso la viann dedan, la ? Non, sa, mi sa larg ladan. Ouais. Sé lo ji, gingn lo ji. Pou gingn lo ji, la ? Ouais. Dakor, la. Mé an fèt, dan la tèt, la, la po rien i zèt, alor ? Eh, sa konm lo koshon, hein. Hein. Dan lo koshon, tout lé bon. É dan lo kabri osi, tout lé bon ? Dan lo kabri, tout lé bon. Ah bon ? Moin, i fo lo tan, ou la vi lo tan nou pran pou prépar sa. Ah ouais, lé long, hein, dopi lo tan nou lé la, la, nou fine boir dé troi kou, hein. Ben. Avèk modérasion, touzour, mé... Fine boir omoin 2 lit dolo. Oui, 2 lit dolo, parske... La, mi larg sa antié zis pou lo ji, sa. Zis pou lo ji, hein. Apré, sak i yèm, i yèm, sak i yèm pa, konm sa, dé. Ouais. Moin, kan moin té pti, moin té mizèr, moin té manz rienk sa. Explik bien, Calix. Mé bon. Non, pou sak i yèm pa, néna gèp. Sa, sa laba. Ben, sak i yèm pa, manz gèp. La fine koupé, mi fé sa èk dolo la, mèt de luil rouzi ali. Ouais. Mèt son zépis. I anvoy ali la. Mé bon, la, ou mèt si lo fé, omoin, konmsa, na dolo, sa va in ti pé, sa, lé, ben, dolo, lo rès, la, hein. Parske la, lèr ayo. Ouais. Lèr ayo. Ouais, in ti koukou a Nèv. Nèv, Nèv. Lé bon, alor, ékout anou, Nèv. Lé bon. É apré, ou mèt de luil, ou fé rouzi ali. Rouzi ali. Apré, ou mèt zépis. Mèt son zépis. Lé bon, alor, ok. Out poi laba, atann bien bouyi, hein. Eh, ou la razout dolo antretan, non ? Ah, lo ji tamarin. Ah, lo ji tamarin, voilà. Dakor. La, mi fé kui ali, kan poi la lé kui, la pat la osi, di kui ali. Ah, lé bon la. Mé dofé, sa va bien dosou, hein ? Ah, mé sa dofé, sa, Jean-Claude. Ah, ben oui. Parèy Madame Feven. Ben, ali spésialis fé frit la moèl, alor. Sé pou sa li na lintélijans inkroiyab. Parske li manz bonpé la moèl. Hein ? Lintélijans. Lintélijans, vréman, la poin. Ouais. Mé sa lé bon, vréman, sa. Lé bon, vréman ? Ouais. É, kosa ou mèt dan la moèl, la ? Mi mèt in ti pé poiv, sèl. Ouais. Dabitid, banna i mèt laba, mé moin, mi mèt dirèk konmsa, in ti pé. La, lé bon, in. Sèl, poiv, de luil. In ti pé d'luil. Ouais. Mé apré, dan le poêlon, zis sod ali sinpleman, apré, banna i manz. Bin, lé bon, alor. Bin, OK. Kan ou fine boir dé ti kou, lé gayar. Banna fine boir dé ti kou, non ? Ah, la, koz for, in ? Oté, dopi talèr, i antann azot. Si, bin, ti bien avèk sosis boukané. Té. Non, la tèt kabri avèk la pat, pa sosis boukané. Eh, la tant lé lon, mi koné. Non, bin, nou boir in kou touzour. Boir in kou touzour, alor. Lé bon, alor, in ? É laba, i zoué in ti pé la mizik touzour. Oui, inkièt pa. Lé bon, alor. OK, alor. Mi koné pa kèl èr sa manzé. Mé nou va manzé. Nou va manzé. Kan va manzé, sra bon. Lodèr, lodèr lé bon. Lodèr lé bon. La, nou manz touzour lodèr. Bann demoun i ékout anou, i gard anou la, i san pa lodèr, la. Bin, non, zot i doi deviné lodèr. Doi deviné. Parske zot la vi kosa néna la marmit. In ? Lé bon, alor. I sanz d'avi, in, mi manz kabri, mi manz pi bèf, istèr. Akoz konmsa, sa, i sanz d'avi tout suit konmsa, la ? Kosa la arivé, donk ? Avèk lodèr ? Nou la mont son moral. Malbar, té, fo mi manz kabri, koman i di, fo pa ignor mon nasion, in. Ah bin, lé bon, alor. OK. Ah, moin, mi malbar, mé mi manz bèf osi, moin. Avèk masalé. Avèk masalé. Lé bon. Alé, bin, nou rovien in instan, alor. OK. Alé. La, ou sa mèt in ti pé d'luil, alor ? Ouais, mèt in ti pé de luil parske, voilà, tèt kabri la. La, li fini rann tout son lo, in, parske la, a pé pré 10 minit, li lé su le fé, la, in. Voilà. É kabri la, kabri sé in viann mèg. Ouais. Na pa tro la grès, sé sirtou bann sèv. Ouais, ouais. Parske nou manz sèv, nou, in. Ah, in. Bouk lé rar. Donk, fo mèt de luil. Mèt de luil. Apré, brinzèl la, i boir de luil, la. Ouais, ouais. La, i fé frit ali. Ah, in. Mèt son zépis, fé kui. Bin, lé bon, alor. Rapèl aou sa. Lé bon, rapèl amoin, in. Sakouyaz, ma fine di aou, lot foi, di amoin invit Sakouyaz, mé té tèlman bouskilé la, nou la pa gingn invit ali. Proshèn foi, nou invit ali. Le proshin repa, mi apèl ali. Mi apèl Sakouyaz. Sakouyaz. Eric. Eric i apèl. É li bèz in ti poison pou sakouyé, mi dans pou li tout. Mé li va shant pétèt in morso pou nou. Ah, mé lé bon, si ou atann in ti kou, koi k'il Eric i dans pa in ti morso pou nou. Oblizé dansé. Li lé oblizé. Bin, lé bon. Eh, sé in bon basis, in. Ah, ma fine gardé. Fine gard ali. Bon, ah, mé lé bon, proshèn foi, la, di ali. OK. Lé la, kèl alkol ou néna isi ? Isi, na tout. Isi, na tout ? Ah. Ou bril sa, i fo ni la, i gout kabri la, zordi. Ah, la di konmsa, mèm si ou bril sa, li gout pa sa. Non, mé, non, ma gouté. Non, non, voilà. Non, mé la vi, pa tro zoli a voir osi, lodèr pa agréab, in. Mé ma gouté. Sé bon. Eh, falé li ariv kan la fine kui, pétèt. Ah, donn amoin dèrièr la, kan mèm. Sa, sé in mangoustan, sa ? Kan mèm. Sé in mangoustan, sé in rom malgash, sa ? Ali mèm lé méyèr pou bril. Bin, zordi, na malgash lé la, ou mèt mal... Hein, zordi, sa fé malgash. Malgash zordi. Hein. Tout moun malgash, lalkol malgash, toultan malgash. Hein. Parèy malgash mèm, boutèy la fine sèrvi, mé gingn pa déboushé ankor plin mèm. Ah bin oui, mé sa lé konmsa, sa, isi, ou voi bann boutèy la. Sé kalkilé, sa. Hein, bann boutèy isi, mèm kan fine plin, gingn pa déboushé. Ah, lé bon, lé bon. Hein, lé... Ay, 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 ay. Ay, momon na tablié Kanal Austral. Ah oui, érèzman. Sinon, mi gingn pa déboushé. Ba. Eh, solman, vid pa tout, la, lès in ti pé. Non, lé bon, lès in ti pé pou ou. Bin. Eh, la, kosa ou fé èk sa ? Atann amoin. La, i fo mi koué dèrièr ali, hein. La ousa bril in pé la tèt kabri la. Sa bril ali in pé la, alor. Ouais. Avèk in rom mangoustan. Mangoustan. Mon Dié, mon Dié, mon Dié, mon Dié. Ou ali bien la, hein ? La, nou mèt zépis isi. Lé bon, la. Ou pé mèt bonpé, avèk modérasion. Non, non, zis pou... De tout fason, lalkol lé touzour konmsa, sa, avèk modérasion. É konm in zibié, i fo mèt lalkol for. Ouais, ouais, ouais. La, nou mèt zoignon, la, nou mèt lé zépis isi. Lé bon. La, ou fé konm ou fé masalé. Voilà. Lé zoignon, apré, le, bon, lay, le, anfin, tout sak i vo, koi. Tout lé zépis ki va avèk. Dakor, mé lé bon, alor. Ah, la, oui. Moin, sé in boug manz pa sa, la. Hein. Zot marmit la, dan. Bin, mèm si zot isi, i rès shé moin mèm, alor. Alé, zot, pou la mèr. Oui. Kosa ou di amoin ? Si boug la i manz pa sa, di li lé fou, anvoy ali lopital. Anvoy ali lopital ? Oui, li lé fou. Hein, eh, zot la antann sa ? Hein ? La di, sé in moun i manz pa la tèt kabri, li lé fou, anvoy ali lopital. Dépan, néna moun i èm pa lo gou. Néna moun i èm pa lo gou. Eh, mé sé in gou lé for, sa, hein ? Kosa, ou fine manz la tèt kabri, ou ? I manz la tèt, i manz la kuis osi. Hein ? La kuis osi. La kuis osi. Non, pou fé la viann, nou va dir. Sa di in koz, mé ou di pa ? Akoz ? Di amoin. Ma di aou apré. Non, mé di amoin. Non, sa sé... Eh, la di amoin, sa di amoin in koz, mé vo myé li di pa. Sa sé sekré. Sé in sekré ? Lé bon, alor. Ou va di amoin talèr. Kan tout moun, hein ? Ouais. La, banna atann gard anou ankor la, di pa moin. Mé talèr kan banna fine alé la, hein ? Ouais. Di amoin. Ma di aou, sé bon. Hein. Lé bon, alor. Ok, ben, moin, mi sa voir Calix, moin, alor. Mi antann. Eh, Calix, ou lé an rotar, hein. Moin, 13, hein. Alor, koman i lé ? Lé bon ? Ah, super, super. Ouais. La, omoin, ou oi, na ankor kuisto ki koné fé la bone kuizine kréol. Ouais. Kan té sa pa monté avèk... Mé, Jacques, aou la kuizine la, hein ? Ou koné ali ou ? Parske ou té restoratèr. Non, non, avan d'èt restoratèr, avan, in restoratèr, pa forséman i sé fé la kuizine, hein. Mé omoin, ou koné kan, ou koné lo gou, koi. Non, in restoratèr, la définision pou moin, in restoratèr, sé émé resevoir. Émé resevoir. Mé na rien a voir avèk la kuizine. Mais restaurateur vient du mot restaurant qui est issu de restaurer, c'est aussi manger, non ? Se restaurer. Oui, mé apré, li èm la kuizine, li sé fé la kuizine, sé apré. Ouais, ouais. Mé le but vréman d'in restoratèr, sétadir, pou moin, in restoratèr i doi émé resevoir. D'accord. Sétadir, li prépar dopi le matin, sa sal, sa kuizine é tout. Voilà in restoratèr. D'accord. Zordi, on pé voir tout, bonpé de shoz, mé la restorasion, sé ot shoz. Ah ouais, ouais. Konbien d'ané ou la fé de la restorasion ? Bah, Saint-Benoît plus Saint-Denis, 25 ans. Ouais, pour les gens qui connaissent Ti Fleur Fané, é bonpé de moun i koné Ti Fleur Fané, Saint-Denis, hein ? Ben, sé le Bouvet avan osi. C'était le Bouvet aussi à Saint-Benoît. Ah. Hein, épi apré Ti Fleur Fané. Ah ouais, voilà. É kari poison rouz Ti Fleur Fané la, nou la manzé, nou sa, hein ? Calix, i mont amoin safran. Safran, nou sa mèt safran dedan tout de suite la. Safran, la, yeah. Sa, safran, la, in ti kou. Ben, é nou, nou parl touzour du Ti Fleur Fané. Sa té in restoran nou la manzé, la. Té kari poison rouz la, la té bon. Mi rovien si mon kari poison rouz parske ma té èm avèk pa ke sa. Ben, tout le moun i regrèt, i regrèt, mé bon, pétèt on verra le jour d'un restaurant, pétèt pa Ti Fleur Fané, mé quelque chose qui ressemble un petit peu. Ah bon ? On laisse un peu la crise passer. Parske si ou rogard bien, in restoran kréol, vréman, restoran kréol a Saint-Denis, bon, apar si ou sava Reflet des Îles, hein, ah, kan shé nou, nou pé sité, nou, hein. Reflet des Îles lé bon, hein. Oui, sé in ami, sé in bon restoran. Mé apré, on a une clientèle aussi qui recherche une gastronomie créole un peu évoluée, un petit peu plus. Évoluée. Ouais. Et puis, un endroit qu'on peut discuter un peu plus longtemps dans l'après-midi. Ouais. C'est vrai que Reflet des Îles, il y a un petit peu de bruit. Mais son cuisine est bon, hein. Non, mais il est réputé parce qu'il est comme ça, c'est bien. Calix, kosa ou la razout la ? In ti pé poiv. In ti pé poiv dedan, hein ? Ben, la, piman i ariv tout. Lé bon, piman i ariv apré, hein ? Lé bon, hein ? Ouais. Donk, nou dizé ke Reflet des Îles, moin, koman mi di manz kréol ? Par égzanp, mi sort an voyaz pandan in semèn, mi ariv, mi anvi manz kréol, ma pa le tan rant la kaz, mi sa Reflet des Îles. Parske la poin d'ot. Apar si néna in ot i koné, mé a Saint-Denis, kosa néna ? Ben, si ou trouv, ou di amoin. Mé bon, ouais, ben, apar ke banna, si, i égzis, i égzis, i égzis dé... Tomat, in ti pé, pa bonpé ? Dé ti tomat, hein ? Si, atansion. Ouais, ouais. I égzis dé bone tab osi. Ouais. Mé zordi, tout le moun va vèr présé, alé manz, fèrm, alé dégaz. Ouais, ouais. Mé i mank dé restoran koman, ki akèy. A patron lo kari la. Masalé. Masalé. Si masalé lé bien fé, out kari sra bon. Si masalé pa bon, lé bézé. Eh, Francis, Jean, Jacques, quoi de plus meilleur de cause de la restauration avec un cuisinier juste à côté, on l'a vu. Mais tu vois, et la preuve par rapport à ce que m'a dit tout à l'heure. Ouais. Il a jamais tenu un restaurant, ouais, hein, mais il fait une super cuisine. Ah ben oui. É mi koné ali, li èm resevoir. Kan li resoi, ben, le nombre d'amis qui vient chez lui manger. Donk nou retrouv in ti pé sak ou la di, hein, un bon restaurateur, c'est celui qui aime recevoir, hein. Mais tout à fait. Ouais. Mais après, là, le cuisinier, là, li pé pèy in kuizinié le pri ki kout. Ouais, ouais. Du moment que li gingn ésplik a son travayèr kosa li vé. Ouais, ouais, ouais. Mais un restaurateur, l'essentiel, il faut que li èm resevoir lé jan. Ouais, ouais. Si li èm pa resevoir lé jan. É Calix la razout brinzèl ladan. Calix, ou la razout brinzèl, ou pa di amoin rien. Ah ouais, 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 ma oublié, moin la. L'oubli amoin. Atann, ma kozé avèk Jacques, apré ou oubli amoin. Suiv amoin, tamarin, é la, ou la razout brinzèl dedan. Obèrjine. Obèrjine, pou lé zorèy. Obèrjine pou lé zorèy, brinzèl. Hein, na Jean-Pierre Boyer la fé in morso, la fé pistash pou kréol. É, kakaouèt. É la, sé koi ? Kakaouèt pou zorèy. Kakaouèt pou zorèy. Ah, lé bon. É Calix la razout andan brinzèl. Brinzèl, ou la razouté pou kréol. Oui. É obèrjine pou, pou lé zorèy. Non, obèrjine pou zorèy é kréol, sé... Brinzèl. On dit brinzèl. Voilà, lé bon, atann, mi pèrd amoin la, tout sa, moin la, la, ou azout in ti pé dolo osi, ou la, hein. Ouais, parske li pran lo fon, li la pa prépar mon ji tamarin, Claude. Li lé an rotar. Claude, ou la pa prépar ji tamarin la ? Li lé an rotar la. Li lé an rotar. Ékout, la, moin té an diskit avèk Jacques, zot i vien déranz amoin, té, non, té in bon diskision la, nou té di. Hein, Jacques, sé vré, hein, apar lontan la, hein, tout le moun, sa lété kan té vé alé manzé, sa manzé Ti Flèr Fané. Sa, sété lontan. Oui, mé lavé dot restoran avan nou, atansion. Lavé dot, mé Ti Flèr Fané, sété kan mèm in référans. Non, nou na kan mèm dé bon restoran, nou na kan mèm, nou na Reflet des Îles, nou na Gadium, apré nou na ankor dot ankor. Ouais, ouais. I fo ki, mé sé, zot mèm kliyantèl, sé pa la kliyantèl Ti Flèr Fané. Hein. La kliyantèl Ti Flèr Fané, dan le tan, kan Ti Flèr Fané lété ankor la, donk, sété koi ? On volait pas les clients l'un ou l'autre, mais notre restaurant, on avait une clientèle, on volait pas le client de personne. Mi rapèl dan out restoran, défoi nou té ariv le vandredi aprémidi a midi, nou té manz le midi, té rès aprémidi, nou té koz in pé, nou té vien koz in pé avèk nou. Nou té rès la tout laprémidi. Té oblizé dir azot, lèv pou shanj la nap. Nou té rès la mèm. Le soir, nou té rès la, nou té amanz. Hein ? É apré, kan té fé in kont, té 5 èr di matin. Ba, kèl restoran té fé in afèr konmsa ? Kèl restoran ? Égzis pa sa. Si, ben oui. Dé restoran osi konvivial ke sa. Voilà, mé non, mé sa va, sans dévoiler quoi que ce soit, il y a des projets. Ouais. Ben, j'avais une prescription, pas prescription, j'avais une restriction pendant 3 ans. Ouais. Là, la restriction est passée. Maintenant, je peux faire ce que je veux maintenant. Ben, lé bon, alor. Nou atann sa avèk inpasians, alor. Non, je laisse un petit peu, ça a servi aussi la crise passer. Lé bon. Mais il y a un petit projet en panoramique. Ben, le jour ou fé sa, ou di anou, alor. Lé bon ? Tout à fait, pas de problème. Lé bon, la, mi sa voir in ti kou Calix, parske la, li lé moiyin, sa razout in afèr dedan. Anfin, kan mi di in afèr, in bonpé zafèr, kosa néna dedan la, Calix ? Piman, lay, zinzanm. Piman, lay, zinzanm, hein, é kaloupilé, hein ? Voilà. Lé bon. Apré, lé bon, la, nou mèt dolo, nou fé kui. Lé bon, alor. Dan 45 minit, nou lé a tab, hein. Dan 45 minit, nou lé a tab. Nou prépar la tab. Ben, lé bon, alor. Donk, konm lé 10 èr é dmi, donk nou lé dan lé tan, alor. Ou pa in pé marséyé, ou, non ? An malgash, i di aou, lèr ayo, lèr ayo. Nou néna in kamarad shantèr laba, Diego. Eh, sa va alé, la. Dakor, alor. Bon, ben, nou atann in ti pé, alor. Oui. Ok. Bon, ben, Jacques, nou osi, nou atann in ti pé pou le, pa de problèm, pa de problèm. Pou se projé-la, alor. Si, ben, ça va arriver. Bientôt. Il faut bien prendre le temps. Ouais, pran le tan, mé fé bien. Ouais. Non, ben, ça va, comment on dit, créole ? Ça va être en plus mieux. Lé bon, an plis myé, alor. Lé bon. Alor, mi rakont aou listoir an plis myé la. An plis myé. Konm Jacques i vien dir anou talèr, an plis myé. An plis myé, an plis myé. Èl di sa fé son restoran an plis myé. An plis myé. Ouais. Alor. Film ali in pé anba. Film ousa ? Film le pié. Non, la pa di an plis pié, la di an plis myé. Oté, mé sa i kas lé kui, sa. Calix, ou di sa, parske i fo èt iziénik kan ou fé kui manzé. Ou mèt soulié blan. Voilà, voilà. Sa, sé... Non, pou lavé soulié blan. Sa, sé in restoran. Le sat, i zoué sa, apré. Le sat a manzé, hein. L'instant insolite sur Kanal Austral, hein. Néla, ou koné l'instant insolite sur Kanal Austral ? Hein, ou la vi le sat la, hein ? Bien sûr, c'est moi filmé. Ben oui, sé vré. Eh, soulié kisa té manzé ? Calix. Soulié Calix, Calix, out soulié té manzé, hein. Hein ? Out soulié té manzé. Ben, le sat la, li rod le gou dan mon pié, mon pié, sinon, lodèr kari apré. Out pié dan lodèr kari ? Ah bon. Alor, se an plis myé la, sé koi ? Non, mé mi rakont aou, mé solman mèt pa tout dedan, solman. Mé mèt pa tout. Ben, néna in tantine i pran lavion La Rényon. Ah. Concorde la poz promié foi La Rényon. Ouais. É li ariv an Frans laba, sa sèr i apèl aèl pou oir, li parti mariaz korespondans. La di, sa sèr i di, alors comment c'était l'avion ? Li di èk sa sèr, li di, ben, j'étais dans le Concorde, é sa sèr i di, ben, Concorde, c'est quoi ? La di, ben, Concorde, c'est un avion, mais en plus mieux. Ah, li di, dakor. Li ariv laéropor, li ariv laéropor laba, li débark, son amoureux prétendant, li vien trap ali èk in voitir, mé in limouzine. La di, sa sèr i di, ben, c'est quoi la limousine ? La di, ben, la limouzine, c'est une voiture, mais une grosse voiture, en plus mieux. Après, qu'est-ce que t'as fait ? Ben, il m'a emmené chez lui, on était dans le living room. Sa sèr i di, ben, living room la, kosa i lé sa ? La di, ben, c'est un salon, mais en plus mieux. La di, ben, après, le soir, qu'est-ce que vous avez fait ? Ben, on a été au lit. La di, j'ai pris sa verge dans ma main. La di, mais la verge, c'est quoi ? La di, mé in kabo an plis mol. Pas sa, Jean-Claude. Koup sa, ou ? Ah, pas, koupé, koupé. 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 Li la fé in ti bout. Ah, non, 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 koupé, koupé. Fo mèt, fo mèt. Hein, fo mèt ou ? Non, mèt pa. Mèt pa, parske na tro d'moun i rogard, sirtou bann jenn marmay. Hein. Pé trouv in ot tèrm, pé trouv in ot tèrm. Pé trouv in ot tèrm. Ranplas lo kabo. Mé bon. Fé pa déba, fé pa déba. Lé tro rèd, sa, lé tro dir. Eh, mé lo kabo, sé in shien. Sé in shien. In shien. Bin, lo kabo, sé in shien. In vié kabo, sé in vié shien. Eh, Claude, i t'apèl toultan vié kabo. Lé sinpa, mon kopin. Lé sinpa, hein. Vié kabo, hein. Vié kabo. Ouais. Kisa ? Jean-Claude ? Toi, tu aimes la pêche, toi ? Un peu. Un peu ? Ouais. Ouais. I pèsh kabo de fon ? J'en pêche aussi. Il y en a beaucoup là-bas, hein ? Oui, il y en a. Ah, à Nosy Be ? Oui, il y en a. Ah, d'accord, alors. On va discuter tout à l'heure. Mais depuis tout à l'heure, on dit on va discuter tout à l'heure. Sa, lavé dé zot pèrsone, hein ? Oui. Dé zot zorèy. Ah, au sujet du, ouais. Lavé dé zot zorèy. Kamarad, ouais. Lo soir, li sa amenn son kabo pran lèr. Son shien. Pran lèr. Son kabo pran lèr. Atansion, kosa sa di ? Donk, si nou di an fransé, sé « je vais promener mon chien ». Ah bon ? Voilà. Donk, voilà lésplikasion. Bin voilà lésplikasion, alor. Ah ouais. É Loulou, ou, kosa ou di, ou ? Non, mé sa i konpran. Hein, kan mi ariv Sint-Sizane la, toultan moin pèrdi. Lé bon, ya ? Hein ? Ah, la, lé parti, la. Ouais. I mèt tout son zépis. Ouais. La, mi fé kui ali dan 40 minit, nou lé... Dan 40 minit, lé bon, la ? 40 minit, nou manz. Lé bon. Ou rajout in ti pé dolo, oubien ou rajout pa de dolo, la ? Ah, i fo rajout dolo. Ou rajout in pé dolo. La, mi armèt dolo, la. Lé bon, alor. Ok. É ou manz ali, oubien ou manz pa ? Bin, mi pé pa, ma foi. Sa sera fine kui. Ou atann kan fine kui ? Bin oui, mi san in ti pé lodèr, lé bon. Lé bon, alor. Ou gout. Lé bon, alor. É lo poi osi, lé bon, ya, non ? Hein ? Lo poi. Poi. Mi lès ali kui natirèlman, mi kraz pa li, moin. Kabri dan lo poi, la. Ah, lété vré, sé toi. Bin oui, ou la ariv an rotar, sé pou sa ou la pran lo trin an marsh, mé nou la mèt vréman la tèt kabri, non, la tèt, la pat kabri, la, hein. É la tèt lé par isi. Na la tèt, na la pat, na la tèt, na la pat. Tèt kabri, brinzèl, mon noir, si nou sort par la an kabri, la. La pèrt, sa vien malbar. Eh, la di zordi, sé kabri i port la piès. Kabri i port la piès. Lo rès de kabri. É gèp la. Parske nou la poin larzan. Bon, bin, moin, mi mèt amoin su la tab apar, mi manz mon ti marmit gèp la, parske si lo tèm sé kabri, la poin gèp ladan. Vni la, pou ke sa, ou soi tout sa kabri la, si ou manz kabri. Bin, mé ouais, zot la fine tié mon kabri la, i mank amoin. La, pran rienk la tèt, lo kor dan lo fon. An plis, i masak lo kabri. Anou, lontan la, dan la mizèr, té gingn rienk la tèt pou manzé. Lavé poin larzan, prèsk lo kor. É sé vré, avan, voilà, sé vré, la vérité, hein. Banna té manz tout zafèr dan kabri, hein. Oui. É avèk lo kabri, sé konm lo koshon. Konm koshon, i manz tout. Mé apré, par rapor o koshon, ali na kan mèm in lodèr in pé. Mé lodèr la, ma fine tir avèk lo rom Mangoustan. Lo rom Mangoustan. Li la pran lo rom Mangoustan, li la pri sa. É la, li la ropran rom. Pou tir lodèr. Li pran lo kabri, li pran lo rom, li pran tout. Bin, kan i sort la, la, mi vé pa oir koman banna i sort. Non, shoval ni toush pa. Ah, li toush pa, li, hein ? Shoval, li pa mèt dan marmit. Si té gingn mèt dan marmit, té koup in kuis. Eh, ou la tié shoval, li lé la, li la tié ou apré. Ah bon ? Lékèl la vot lé la ? Mont amoin la vot, moin mi toush pa. La mienne ? La mienne lé pa la. La mienne lé laba, lé blan. Z31, Z31. Jet 31. Parske isi, shoval na rienk in non lalkol. Bin. Tout shoval na in non lalkol. Jack Daniel. Jack Daniel, Jet 31. Jet 31. Bin, é kui, hein. Sa va, la ? Bon, in ti pé dolo in instan. Na mèt ankor in ti pé dolo, nou kui ali kan lobèrzine brinzèl. Brinzèl. Brinzèl la fine fonn, manzé lé bon. Lé bon. Eh, Calix, la trip kabri, tout sa, i fé parèy. Parèy. Sof ke lo nétoiyaz lé in ti pé diféran. Lé osi lon ke la tèt. In pé pli délika, nétoiyaz, hein ? Parske i fo mèt vinèg, i fo pi li na lodèr la trip. Ouais, ouais, ouais. Apré, kan ou la kui ali, si ou la koné kui ali, nétoy ali la. Épi lodèr. Mèm la tèt, ou va oir la talèr. Ou santi, manz pa. Zordi ou santi. Ouais. In not foi ou manz. Bin, mi gout kan mèm. Ah, bin, lé bon. Fé plézir aou kan mèm, lé gran kuizinié, lé la, la, sa pa gout la tèt kabri, ma gouté kan mèm. Ah, gouté. Oui. Dan Kanal Austral, kosa ou yèm, ou ? Non, ma fine boir in ti shanpagn. Pa abitié èk sa, moin, mi gingn pa tro boir sa, moin. Avèk modérasion ? Avèk modérasion, ouais. Normalman, i fé pa piblisité, hein. Non. Mé par kont, mi pas in bon koukou Kanal Austral, ouais, mé sirtou Malboro. Malboro. Malboro, parske Malboro, moin, sé marmay, mi di pa zordi mi lé rish, mé mi viv bien. Ah. Mi viv bien. É Malboro, son listoir, toush amoin. Ah, toush aou ? Toush amoin bokou. Ah ouais, ouais. Son listoir, franchement, est super, et surtout quand aou, Jean-Claude, li lé la, i koz, é Malboro, i rakont son listoir, vréman, la ou voi vréman kèlkin i sort loin. Hein, hein. Mi dira pa, anfin, mé... Non, non, mé lé vré, sé in boug néna in gran zistoir dèrièr li. É an plis, sé in boug lé inb. Inb, voilà. Moin la vi, li la fé kui son ti manzé, li la fé in ropa pou zot. Épi son shanson, li na la voi. Ouais, li na la voi. Bin, li na la voi. Li na la voi. É bravo, Malboro. Amoin, loulou, moin. Lé bon, la, Jenny. Mé bravo, Malboro. Lolo, kosa i fé, nou manz fèy fig ? Manz fèy fig, parske zordi, hein ? Nou fé la tèt kabri. Oui. Nou fé poil a pat kabri. Ouais. Sa, nou fé lé rar, sa. I manz fèy fig ? Manz fèy fig. Manz la min. Calix, kosa ou di, kan i manz fèy fig, sé rod fèy fig isi ? Atann, lou rod sa èk zorèy la. Sa, zot travay, sa ? Claude, sa, zot travay, sa. Ouais. Eh, mé la, néna in afèr la oublié, la. Eh, dabitid, la, sos piman lé paré dopi 10 èr. Mé la, poin sos piman, rien si la tab, la. Pa mèt piman ? Ah, bin, non, zorèy la, lé okipé, zorèy la. Non, oublié, zordi, na piman zorèy, zordi, la. Hein. I fo pa amenn in lot zorèy avèk li, i apèl Jean-Claude. Hein. Claude é Jean-Claude i fé mové ménaz, piman, ah bon, oubli fé pou nou, la. Li la oublié. Bin. Hein. Klop, klop. Klop, klop. Eh, bin, la, i paré li mèt in bonpé piman dan kari la, la. Ay, ay, ay. La, i paré ke sa fé ankor in rougay a koté. Imazine in ti pé lo gou apré. Bézé, la. Hein. I di sa, bézé, la. Ouais. Bézé, alor. Bézé. Mé an plis, la, zorèy la, li manz pa bonpé piman. Dizon, Claude, nout kamarad zorèy, li, li manz piman bonpé, na pa de problèm. Mé lot la, ou koné pa. Non, mé si zot i fé apar, lé bon, mé si i mèt dan kari, pa tro. Mé la, fine déza mèt dan kari, la, sa fé ankor a koté. La, tout kari na piman. Bin, bin. Ay, ay, ay. Bon, bin, mé gard in kou lo zorèy laba. Mé si la fin, i manz, sak ou vé fé. Eh, non, zorèy, pa Jean-Claude, laba, i sort nout sibé. I apèl Claude. Non, na Claude, Claude, Claude. Ah, néna Claude, néna Jean-Claude. Jean-Claude, tout sa. Apré, nou ankor amoin osi a koté. Néna in pé tro de Claude, Jean-Claude, i fé bonpé, hein. Ah, i fé in pé bonpé. Ah, ouais, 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 ouais. Mintnan, moin, mèm Jean-Claude osi, lé pi, koman i di sa ? In vié non, sa. In vié non, sa, tout lo moun i aprann sa, hein. Jean-Claude. Bin, hein, Loulou. Vo mié apèl Loulou. Dakor, non. Parske Jean-Claude, Claude, Jean-Claude, lé bonpé. Ah non. Koi ? In vié non ? In la pa bon, in la di vié moun, fo pa di sa. Hein. Koi di non ? La di in vié non, pa in vié moun. Vié non. In vié non ? Eh bin, na pa konpri, moin. I oi, la fine boir, la pa konpri. Ni inn ni lot la pa konpri, moin. Eh, i paré k'Alix i fé la sèrvèl, la. Ou manz la sèrvèl ? Goté, non. Sa non. Mi gout, mi gout pa. Alé, mé ou manz pa la tèt kabri, ou manz pa la sèrvèl, ou manz pa la pat. Ah, non, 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 non. Ou gard sa. Rienk mon gèp, ou vé ? Oui, out gèp. Mé na mon gèp, la fé rienk pou moin. Mi manz pa out gèp, mi manz gèp dan pié d'boi. Non, mé sé pa mon gèp, sé gèp dan pié d'boi mèm. Ou la di mon gèp. Mé la fé sa pou moin. Non, la pa fé pou ou. Rienk pou moin, la di o dépar, hein. Non, lé pa vré. O dépar. Non, Calix. Gard mintnan koman la fine arivé. Calix la pa di amoin sa ditou. Alé, film in ti kou la sèrvèl la. Mé bon, eh. Sa sé la sèrvèl. Sa sé la sèrvèl. É ladan, nou mèt sèl, poiv. Sèl, poiv. Sé tou ? Sé tou. É nou sa mèt in ti pé zoignon, parske moin, in ti pé zoignon vèr dan lo min la. Non, dékorasion, sé zis pou dékorasion. Zis pou dékorasion, alor. Zis pou dékorasion. Eh, i paré ke demoun i manz sa la, hein. Sé bann demoun i boir lalkol, i boir lo rom, sa, mé nou, nou boir pa rien, nou. Non, mé... Mé koman nou sa pa manz sa, non ? Non, manz in ti bout. Hein. Li lé in pé intélijan. Ouais. Li di alor, hein, mé mi koné pa. É la, ou fé revnir ali solman. Voilà. Zis revnir. La sèrvèl kabri. Sèrvèl kabri. Hein, voilà. Na kèlkin la di konmsa, konm kabri, na pa rien, i zèt tout, i manz. Mé parèy koshon. Parèy koshon. Parèy koshon. Tout lé bon dan lo koshon é tout lé bon dan lo kabri. Voilà. Hein, é mèm la sèrvèl, hein. Mèm la sèrvèl. Ouais. Hein, la, nou, mèt in ti pé, nou, bann vié gramoun, kan té manz sa la, hein, té boir in ti rom avèk. Li boir in ti rom, mé isi, shé ou, Jean-Claude ? Hein. Gingn pa di boir lo rom. Non, parske nou lé a la télé, an Iran, hein. Di pa, la, boir rienk shanpagn. Ouais, mé boir pa shanpagn avèk sa. Di pa. Non, fo pa mélanz shanpagn avèk... Non, mé shé ou, pa lo rom, na rienk shanpagn, whisky. Hein. Di pa. Bin, in instan, si lé shanpagn, na pi boir lo rom, non ? Non, mé nou la poin. La poin, non, la poin lo rom. La poin lo rom, shé ou. Eh, é la, ou mèt in ti pé zoignon dési pou fé la dékorasion. Pou fé zoli. Ouais. Pou fé zoli. Eh, tout bann boug lé anba la, banna i manz sa, sa. Banna i manz sa, parske banna i boir in ti pé tanzantan. Eh, dakor. Eh, bann Morisien i apèl sa gadiam, gadiak. Katiak. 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 É isi, nou apèl sa koman, nou ? Amuse-bouche. Hein ? Amuse-bouche. Amuse-bouche oubien ? Mi sé pa, moin. Eh, dan lo kabri la, kosa lé bon ? Néna la sèrvèl. La sèrvèl. Apré sa, lé antour dé zanm la, alor, koman i apèl sa ? Ah, sa osi bon, parèy. Koupé. Eh, koupé. Ah non, nou pa koupé alor. Lé bon. Lé bon. Hein ? Lo dé grin. Lo dé grin, lé bon. Alé. Vin, lo foi, tout lé bon. Lo foi osi lé bon ? Lo foi osi lé bon. Lo foi osi lé bon. Lo foi lé bon. Hein. Bin. La lé bon, la, ou fini, la ? La lé bon, la, mon boug, i boi in ti pé, la boush lé pa bon, la, da zot sa moin. Lé bon. Bon, bin, da zot alor. Da zot moin. Eh, lé sho, sa ? Non, non, lé sho, lé bon. Mayotte, partou, Mayotte, Kana. Eh, ni la di moin pa sa, hein. Ni la di moin pa sa, li. Di moin pa sa, eh. Ou vé pa fé gout ali osi, non ? Sa fé gout ali, non. Vien par èk sa. Hein ? Amenn sa dovan, ni la, laba. Ni la di moin pa sa, hein. La sèrvèl kabri. Sèrvèl kabri, voilà. Calixo. Sèrvèl kabri. Konbien moun ou doi fé gouté la, sé Jean-Claude ? Mé non, mi gout pa sa, moin. Ah non, ah, ou mi manz pa sa, moin. Ou manz pa sèrvèl kabri. Mi manz pa sèrvèl kabri. Non, li manz pa, li gout. Bin, gout. Mèm gouté, mi vé pa. Eh, konm di, donn kaméra la, mi film, ou alé gout sa. Dakor, alé. Alé, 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 alé. Atann, atann, atann. Alor. É si mi vomi, koman sa i fé ? Ah bin, ou vomi. Non, vomi pa. Mesdames et messieurs, Monsieur Cointin, Jean-Claude, i sa gout. I manz avèk lo doi. Doi sa, i mèt pa kuiyèr ladan. Ouais, manz avèk lo doi. Oté, mi vé voir out tèt pou gout sa. Alé, gout sa. La sèrvèl kabri, té. Gout, eh, Jean-Claude. Eh, i di ou lé malbar, malbar, pa malbar. Romèt in pé lo rom de sèl pou moin, la. Non, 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 malbar, pa malbar. Lé malbar, lé pa malbar. Parske malbar, i fo manz rienk sèrvèl kabri. Oui, mé si mank, ouais, mé moin, dan Kanal Austral ladan, ou gingn. Ah, mé moin, mé la, moin, atann, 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 hein. Té lé sho an plis, hein ? Alor, sa, sé la sèrvèl kabri. Jean-Claude é Calix, i sa gouté. Té, lé pa mové zafèr. Pa mové zafèr. Banna i manz pa la, lès tout pou moin. Sé vré ? Lé pa mové zafèr. Eh, la di koman la kaz Jean-Claude, na tout. La poin tout. Akoz, lo rom la poin. Eh, i di pa, lo rom la poin. Eh. I di pa. Ou doi gouté parske lé pa mové zafèr, hein. Non, sa, Loulou fé sa, hein. Ah, ma pèr, ma pèr. Ma pèr, mi gingn pi manz gèp la apré. Gouté. Lé bon, lé bon, lé bon zafèr. Eh, si zot i manz pa, manz tout. Té sèrvèl kabri ou té manz. Eh, atann, atann, atann. Donn amoin kaméra la, la, hein. Manz in morso. Ah non, la déza, mé dan la nozé la. Non, gout, gout, gout. Ma pèr. Non, gout in morso. Alé, amitié pou lo kaméra. Alé lot koté, Calix. Tout manièr, lé la, i vien, hein. Eh, gout in morso, sèrvèl kabri. Eh, lé la. Moi de mars, kan nou sava, si Dié i vé, nou sava Madagascar, fo manz sèrpan. Ah, hein ? Fo manz sèrpan. Eh, la dernièr foi, li parti an Inde. Li la pa manzé. Ma la toushé, ma pa manzé. Non, mé laba, ou manzé. Solman, ou la, moin pa lo doi parske zong lé vèrni. Rienk mi rogard. Ouh là là. Gout sa, ou, gout sa. Eh, ma gouté, hein. Ah. Si di amoin pa bon, mi manz tout, moin. Si ou di pa bon. Manz tout. Gout sa. Si ou di amoin, eh, ni la, si ou di amoin pa bon, vien pi isi. Gout. Eh, sa konm zizi bann malgash kan i koup la, lo granpèr i manz lo zizi. Ah, sé li i manz lo zizi. Ali na mama i manz zizi, gna, gna, gna. Gout sa, ou va di amoin kèl gou sa néna. Lé pa pli mové ke nout zafèr manzé, hein. Ou di amoin si lé bon é pa bon, sé. Lé bon. Ah, koman li di lé bon la ? Eh, koman tantine Zaza té fé sa ? Lé bon. Non, lé bon. Lé bon, mé bon. Apré, konm di, pétèt lo fé ke ma la vi kan zot la koupé la, oui, la proshèn foi, ou vien pran la fine. Mont pa moin, voilà. Lé bon, lé bon. Mé la, bon, la kantité ou rès. Non, mé li lé pankor bien frit, non ? Non, lé bon, hein ? Pran isi si ou vé. Ah. Ou yèm bien rouzi, pran. Ou pou koup zafèr la, gout in pé. Boi pa tout, hein, gout in ti pé. Lès in ti pé pou moin. Pran in ti pé. Sa, moin, fo émé. Non, lé bon, sa. Sé parèy la sèrvèl volay, parèy. Kan ou manz la tèt volay, parèy. Voilà. Sé lo mèm trik. Eh, la sèrvèl, mé moin, rogard pa li, kan ou fine nétoiyé, sé filé. La sèrvèl sinz, la sèrvèl sinz, ma manzé, parèy. Kosa na ladan ? Gouté. Gouté. Li la di, fé pa piblisité. Li doi fé banna konfians. Ouais, sé in whisky, sa. Sé in whisky. Fé pa piblisité, li di. Non, i fé pa piblisité pou whisky, mé sé in whisky parske, ouais, kan ou manz la sèrvèl, fo pa boir in afèr dèrièr, la. Ah, la, moin dakor avèk ou. Lé pa bon. Eh, lé la. Ou manz sinz ? Bon, bon, bon. Eh, sinz, ou manz sinz ? Parèy la sèrvèl sinz. Sa, mon goustan. Eh, sinz, ou manz sinz. Sinz, ou manz ou sinz ? Moin, mi manz pa sinz, moin. Ah, moin, mi manz sinz, moin, mi préfèr la min. Bon, mi lès in pé pou lézot, hein. Lès in pé pou lézot, alor. Mi lès in pé pou lézot. Lès pou banna, amèn sa banna. La, ou fé gingn lapéti, ou la ? Amèn lézot, non. Mi préfèr la min sinz. Ou manz sinz a la min ? Non, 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 sa min. Ou manz sinz vréman ? Oui, mi manz la min. Ou manz la min sinz ? Oui, mi préfèr. Mé poukosa ou manz la min ? Kan li suiv son délire. Té loulou. Té boug la, sé in kasèr. Koman i di sa ? Kasèr lé kui. In kasèr lé kui. Sa, té, li manz, li suiv son délire, lé méyèr. Alor, bon, hein, la sèrvèl, koman i lé ? Bon, pou moin, hein, mi parl pou moin, hein. Pèrsonèlman, moin, bon, mi manzra pa li plis ke sa, parske ma la vi kan la nétoiyé, tousa. Mé apré, pou bann moun i èm bien, pou bann moun i, la in pé, lo gou, hein, mi di azot, lo gou, sé in ti pé konmsi ou manz, ma déza manzé la tèt volay, la tèt kok. Donk, lé a pé pré parèy, hein, lo gou, sé la mèm shoz. Mé amoin, pèrsonèlman, ma gouté pou fé plézir, mé mi manzra pa. É bon, alor. Voilà, vréman. Konklizion ? Konklizion, bin, la proshèn foi, si néna in kabri dan zot kour, ébin, tié, manz tout. Comme dans le cochon, tout est bon. Lé bon. Ouais. Eh, madam, ou fine rod la fèy fig ou la, non ? Ou la pa gouté ? Gout sa. Vous avez pas goûté ? Sèrvèl. Sèrvèl. Goûte, après tu bois un petit peu ça avec. Allez, c'est moi qui va te faire goûter, là. Un petit peu. Attends, pas de piment, pas de piment. Allez. Pas de piment. Eh, pa piman dedan. Allez. Ti piman, ti piman. C'est pas bon ? Si, c'est bon. Sa va bien. Très bon, enfin. Sa va bien. C'est bon ? Sa va bien, hein. Sa va bien. Maintenant, tu bois un petit peu ça dessus. Daniela, tu lui fais quoi, là ? C'est quoi ? C'est du whisky ? C'est du mangoustan. Et ça vient de Madagascar. Ah ouais ? Oui. N'est-ce pas ? Ben oui. C'est bon ? Là-bas, tout est bon. Là-bas, là-bas, tu bois pas mangoustan, mais ici, à La Réunion, tu bois mangoustan. Eh, c'est bon ? Hein ? Mais le problème, ça vient de chez nous, enfin. Oui, voilà, et tu connaissais pas. T'as jamais vu le mangoustan là-bas ? Si, sur la route de Tamatave. Ouais, sur la route de Tamatave, ils vendent ça. Ouais, ouais. Alors, la sèrvèl, c'est bon ? Oui, c'est bon. D'accord, alors, ok. Donn la sèrvèl banna in ti pé pou gouté. Francis avèk Zak, Malo, pi Jean-Claude laba. Bon, isi, sa mijot. Sa mijot ? Le tan ke Claude Lézorèy i prépar la sos piman. Ouais. É Loulou é Alda i prépar lé fèy de banane. Ouais. Fèy fig. Fèy fig. Bin, nou manz fèy fig zordi. Nou manz fèy fig. Bin. Plipar di tan isi, nou manz fèy fig. Ouais. Néna zorèy, tann li fou. Pourquoi, Claude, t'avais jamais goûté, toi, la sèrvèl ? Si, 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 mais fait comme ça, non, jamais. Ben, fait comme ça, comment ? Je peux tout manger, Loulou ? Tu peux manger. C'est super bon. C'est super bon. Ah bon, sèrvèl kabri. Ah ouais, ouais. Ah, é moin pa tout. Bon. Atann, sa sé in bon trik, hein. Non, mé sé in spésial Pascal, hein. Pa spésial gramoun. Spésial gramoun. Ah. Ça, c'est comme les testicules, j'ai toujours dit, on donne pas aux enfants. Non, on donne pas aux enfants. Les testicules de cabri, ouais, c'est pour les granmoun. Ouais. C'est pour les vieux. Les vieux cabots. Comme lui. Les vieux cabots, hein. T'es pas un vieux chien, toi. Ben, tu m'appelles pas le vieux cabot, toi ? Oui, quelquefois, quelquefois, comme ça, quand j'ai bu un coup. Eh, li va m'anbrasé, li. Oui. Eh, li va m'anbrasé dan le bèk, li. Ah non, pas dans le bec. Pourquoi t'appelles le vieux cabot, en fait ? Ben, c'est toi qui m'appelles le vieux cabot. Il dort. Parce que quand il dort, il rêve, il rêve. Lorsqu'on était à Mafate, à la Nouvelle, oui, on était dans la même chambre. Oui. Enfin, nou tout té dan la mèm shanm, hein. J'ai entendu le vieux cabot, oui. Non, et le vieux cabot, c'était moi. Li té vé Pascal, li vé Pascal. Ah, ou apèl Pascal, ou ? Ah, li té vé bèz Pascal in boug. Oui. Pascal in boug. Bon, hein, ékout pa tro sak banna i di, hein. Ah, ouais, kan bann bonom la lé avèk la. Hein. Problèm. Non, mais Calix, c'est pourquoi ? Pa bon, la proshèn foi, zot lé ant bonom konmsa, mi lès azot, moin, zot. I manz la sèrvèl. I manz zafèr. I manz testikil. I manz tout sak i fo pa manzé, sé in kabri. Alé donn banna pou gouté laba. Atann. Hein ? Atann, gard in kou banna la. Eh, zot i déshir sa ? Claude, Jean-Claude, tu veux un petit peu de... Eh, tu veux un petit peu de cervelle ? Mais ça, on peut pas servir dans un restaurant, mais c'est super. Ah. Ça, c'est Ça, c'est pour les intimes. Ça, c'est typique, c'est intime. On peut pas servir ça n'importe où. Loulou, ah bon ? C'est moi qui ai préparé. On va faire goûter aux Malgaches. Hein ? Eh, non, tu peux en prendre encore. Les autres, ils ont goûté, là ? Tout le monde a goûté ? On a mis un truc dedans ce soir. Tu as goûté, toi, Jean-Claude ? Ah, ma gouté, moin. Ouais, ouais. On a mis un truc dedans ce soir. Christian, il peut pas goûter, pareil, il mange pas de bouc. C'est un truc aphrodisiaque. C'est aphrodisiaque ? Ce soir, tu vas avoir des problèmes pour dormir parce que... Eh, Loulou, tu deviens insolent. Non, c'est vrai, tu vas avoir des problèmes pour dormir. Parce que tout ce qu'il y a là-dedans, ça fait réveiller les morts. Alors, tu as goûté la cervelle ? C'est bon, très bon. C'est bon, c'est très bon ? Oui, oui, c'est très bon. Hein ? Et à Nosy Be, là-bas, là où tu habites, là-bas, on mange ça aussi, ou bien on mange pas du tout des trucs comme ça ? Ben, préparé comme ça, non. Préparé comme ça, non ? Ah, d'accord, alors, ok. À ma connaissance, non. Mais il n'y a pas beaucoup de préparation à faire là-dessus, parce qu'il y a seulement un petit peu de sel, de poivre, et puis après, on fait revenir à la marmite, un petit peu de nœud vert dessus, hein, c'est tout, hein ? Oui, mais là, jusque-là, j'avais pas mangé. Ah, ouais, ouais. C'est la première fois. Oui, c'est la première fois, ouais, ouais. Hein ? Bon, ben, tu feras pour elle. Tu feras pour lui la prochaine fois. Oui, on va faire. Hein ? Tu as vu comment on fait ? Oui, ils ont cassé en deux, on récupère un petit peu. Cassé en deux la tête de cabri. Hein ? Et on trouve des têtes de cabri facilement là-bas, à Madagascar ? À Nosy Be ? Non, non, à Nosy Be, il n'y a pas beaucoup de cabris. Il n'y a pas beaucoup de cabris à Nosy Be ? Non, ça vient de Grande-Terre. Ça vient d'où ? Grande-Terre. De Grande-Terre, de Madagascar. Ouais, ouais. Mais on peut trouver des quoi, des têtes de zébu ? Oui. Peut-être que là, avec la cervelle de zébu, c'est pareil, non ? Et c'est chouette ça, il y a ta femme qui te fait manger comme ça. Elle me donne un béké comme les autres. Elle donne un béké, hein, c'est toujours comme ça ? C'est toujours comme ça. C'est toujours comme ça. Oui. Jean-Claude, t'as beaucoup de chance, hein ? Ah, très. Ah, ouais, ouais, ouais. Et ensuite, avec de la cervelle de cabri. Ah ouais, qui aurait dit que arrivé à La Réunion, t'aurais mangé de la cervelle de cabri ? Ah, ça, je sais pas. Ouais, ouais, ouais. Bon, tout à l'heure, ça va manger de la patte de cabri. Ben, on verra bien. On verra bien ? Bien, oui, faut goûter à tout. Bah oui, faut goûter à tout, hein. Ok, bah tout à l'heure alors. Tout à l'heure. J'avais une équipe de... Quoi, le rougail la fini ? Pardon ? Rougail. Le rougail se fait, là. Hein. Non, mais... Donc là, il y a le piment. Et maintenant, c'est toi qui fais le piment ? Bah oui, le piment, les oignons. Moi, je comprends pas Claude trop aujourd'hui. Tu comprends pas Claude aujourd'hui ? Non, non. Hein. Faut des présences masculines, mais pas... Ah, bah, compris, kan néna une présence féminine, là, là. Il est perturbé, là. Il est perturbé. Ben, il est tout seul. Rougail, li fé pi. Il est tout seul. Ouais. Il est tout seul. Ben, là, j'étais derrière lui à chaque fois pour le rougail. Hein, parce que d'habitude, c'est prêt depuis 10 h 30. Bien sûr. Ouais. Ben, et même de ri osi té fé. Là, ça y est, de ri osi té kui avan. Ben. La, ni la mèt de ri o fé. Oui. Ben. Sinon, d'habitude, li lav de ri tout lé matin. Ben ouais, mais une présence féminine, c'est pour ça. Ah. Il est un petit peu perturbé, ou konpran ali. Ouais, vite ça. Allez, bon, alors, ok. Et donc, c'est toi qui as fait le piment ? Bah oui, c'est le rougail. C'est le rougail ? Et qu'est-ce qu'il y a là-dedans ? Il y a des sels, le piment, les oignons. D'accord, alors, sel, piment, oignons. D'accord. Et tu vas rajouter autre chose ou bien tu laisses comme ça après ? On laisse après, on laisse comme ça. On laisse comme ça ? D'accord. C'est fort, ça ? Oui, c'est très fort. Ah ouais ? Ça lève le repas après. Ça relève le repas ? D'accord, alors. Bon, ben, ok, on attend ça tout à l'heure, alors. Écoutez, écoutez, Eh, mais ça, c'est un piment à la malgache, ça ? Non, oui. C'est le piment de Nosy Be ou de Diego ? De Madagascar. De Madagascar. Et qu'est-ce que t'as mis comme ça là-dedans ? Alors, là, il y avait du sel, oui, des oignons verts, oui, et les oignons rouges. Les oignons rouges, c'est quoi les oignons rouges ? C'est les échalotes. Échalotes rouges. Oui, les oignons rouges. Et un peu de vinaigre, un peu d'eau et de l'huile. Un peu d'eau et de l'huile. C'est la sauce. Ah, d'accord. Donc, à Madagascar, le piment, il est plus en sauce que chez nous. Oui, c'est pareil. C'est pareil, mais le goût, il est aussi fort. Voilà. C'est très bon. Et à Madagascar, on mange le piment sur n'importe quel plat. Oui. Tous les jours, on mange du piment ? Oui, c'est toujours, c'est meilleur à Romazava. Avec le Romazava, c'est meilleur ? D'accord, alors, ok. Bon, on va goûter ça tout à l'heure, alors ? Oui, tout à l'heure, alors. D'accord. Ouais, c'est bon, hein ? Dans un quart d'heure, nou pas à table. Dans un quart d'heure, nou pas à table ? Mi pans ke... Eh, néna in bout d'tan, la plis d'inn èr d'tan ke li kui, la. Eh, mé sa, sé in kari, lé dir pou kui, hein. Lé dir pou kui ? Hein. Mé li va kui, hein. Hein. Li va kui, la. Mé bon, alor. É la, lé prèsk bon, mi fé mizot ali, la. Isi, lé prèsk bon. Ouais. Mi lès dolo la sèk. Ouais, apré, lé bon, la. Lé bon, isi osi, li lès dolo sèk. Ouais. Poi lé kui. Lo poi lé kui. Ouais, mé lès ali antié, mé. Ah bon ? Hein. Konmsa, sak i manz pa kabri va pran poi. Lé bon, alor. Li shoizi, hein. Hein. An konklizion, la, hein, in tèt kabri, pat kabri, tousa, la, hein, sé in bon afèr, sof ke lé long afèr, hein, kan mèm, hein. Trè long. Parske rogard, dopi se matin, 9 èr, nou lé la. La, lé prèsk 3 èr dan in ti linstan, nou lé ankor avèk sa, hein. Oui, parske... Dopi lo débi, hein, dopi la tèt kabri avèk la poil dési, hein. Mé sa, sété lo travay bann gramoun lontan. Ouais. Parske azot la, a in moman doné, lo momon la, li travay pa, li. Hein. Li rès la mézon. Foyer lokipasion. Ouais. Li done kat pat kabri avèk tèt kabri. Hein ? Mé li na pou la zourné, gramoun lé trankil, li sa travay, li vien, li koné fanm la fé kui manzé. Donk, kan li ariv le soir, la, li manz son tèt kabri. La, li manz bien, li bat kiosk laba. Ouais. La, li tonm dan in fèy, fèy banane. Ouais. La, li manz la tèt kabri, la pat kabri la. Solman sa in foi tou lé moi, hein. Ah bon ? Parske i fé pa souvan. Bon, mé la pa larzan pou pran in tèt kabri, la pa. Ah bon ? Ah. Hein, an konklizion de sèt afèr-la, la, i vé dir ke la vi lontan, kan mèm, té in ti pé méyèr ke mintnan ? Non, nou, na méyèr dan in sans, mé pa touzour. Pa touzour. Parske zordi, nou na in pé plis de moiyin. Ouais. É a lépok, lavé pa le moiyin. É akoz dé moiyin, nou oubli nout tradision ? Oui, oui, pou sèrtin pèrsone, parske lé long pou fèr. Lé long pou fèr. Moin, mi ésplik aou in afèr, la kaz nou té sink marmay. Ouais. Sink marmay. Papa, li koup la tèt la, li fé 52 morso. Hein. 10 morso, sink le midi pou marmay, sink le soir pou marmay. Ouais. É momon, papa, li pran shakinn in morso. Hein. Li lès anou manzé. Ah bon ? Sa té gingn in foi dan le moi. Ah bon ? Pa tou lé zour, hein. Hein, hein. Mé lété bon, momon té fé kui sa èk amour. Ouais, ouais, sé vré. Hein, hein, sé vré. Nou regrèt se tan-la, hein. É mi regrèt in ti pé mon momon, mon papa. Bien sûr. Parske azot la fé grandi anou, la mont anou la tradision la. Zordi lé dé pi la, moin lé orfelin, moin. Mé nou na kamarad. Nou lé la, nou lé la, na Claude lé la, na Pascal lé la, na Loulou lé la, na Niela lé la. Francis lé la. Ben. Zak. Zak. É rékonfort amoin. Ben. Parske mi vien fé in ti pasaz difisil. Ah ouais. Mé soulazman tout avèk. Ben ouais. Sa pa di ke mon papa la parti lé bon. Mé kom sa vi lété difisil sé dernié tan, pou nou sé in ti soulazman, sé in gro pèrt dabor. Ouais, ouais. É sé in ti soulazman. Dakor, alor. Mé moral, i fo lé bon. Lé bon. É tout sak li la aprann aou ? Ah, mi mèt ali an pratik aktièlman. Lé bon. Ok, alor, Calix. Mèrsi, Jean-Claude. Lé bon. Ok. Eh, nou La Rényon, nou, hein ? Koi fé ? Francis, koi fé ? Nou la fin La Rényon, sé koi, nou, la ? Hein ? Nou La Rényon. Nou La Rényon ? Non, nou na La Rényon, la. Nou na La Rényon ? Ouais, li la pa komansé. Li la pa komansé, lé 3 èr déza. Voilà, voilà, voilà. Lé bon, alor. Ok, sa va la, inkièt pa. É la, la prézantasion la, sa le travay. Ma pa fé rien, moin, sé bien, mé tout. Ah. Prézantasion, lé... Poukoi madam lé itil, hein ? Ma zamé di ke madam lé pa itil, moin. Koman di ? Bin, sé in madam, la, bon, la, eh, madam, hein, lé itil dan la vi. La pi de shans. Rien. Zot lé rien. Ah, ankor, lé pa droit, la gos bien isi. Non, mé la, di pa lé rien. Oui, oui. Fo nout tèt lé si nout zépol. La tèt lé si zépol, mèm li solman la. Ou lès la tèt la bouzé, la. Mank lo kou. Voilà. Bin, lo kou la. Eh, kosa ou di zot la ? É la, zordi, sa manz in kou kabri. Lo kou, la pat, le... La tèt. La tèt. La sèrvèl. La sèrvèl. Rienk di tout sa la, la. Lé konplé, la. Ah. Non, lé konplé. Bon. Mé ou la mal fé gardé kan i prépar. Bin oui, bin ma la arivé, ou la ariv tro bonèr, ah, osi. Parèy, parèy, in boug i manz pa tan, li manz pa tèt, parske dan son tèt, la, promié foi li la manzé, té mal fé. In tan la, fo fé kui ali omoin 3 èr d'tan. Bien épisé, la boug la, bien kui. Li manz sa èk lo doi, li lis lo doi. Mé si ou fé sa mal la, la proshèn foi, mi vé pi. Manz pi, manz pi. Mé moin, ma zamé manzé. Mi di pa ma fine manzé, ma zamé manzé. In zour, na gouté. Parske kan mi fé pou bann zorèy la, défoi la, mi fé troi. Alé, ouais, falé fé sèt. Hein. I mank touzour, banna i manz sa èk lo doi. I manz bien. Eh, banna i manz bien, bann zorèy i èm kari kréol, hein, i ador. Ah, kari kréol, si zorèy i èm pa kari kréol, n'importe quoi. Ah, i èm. N'importe quoi. Bon, bin, lé bon. Bin, nou mèt la tab, alor. Alé, mèt la tab, mami. Lé bon, bin la, nou néna dé ti vann, hein. Épi shakinn i pran son ti vann, i mèt son fèy dan son ti vann, é apré i vien atèr la, épi sé, oui. Bon, atèr la, nou néna déza le rougay gèp. Rougay gèp. Na déza le rougay gèp, le rougay gèp, sé rienk pou moin. Pou pèrsone i vien i manz sa. Donk sak i vien manz sa, i fo domann otorizasion avan. Calix. Lé tienn, ma mèt la tèt kabri la. Hein. Parske la, nou na patron Ti Flèr Fané, ansien. L'ex, l'ex. L'ex. La di amoin, Calix, tiens, sa lé bon pou manzé la. Hein. Eh, nou atann poi la rédui in ti pé. Mé ali lé bon, ali lé bon. Tèt kabri, obèrzine lé bon. Lé bon. Donk, tiens ali alor, hein. Eh, mé tiens ali. Lé bon alor. Ok. Ah, té, sa lé bon sa, gard sa koman i lé. Lodèr lé bèl, lodèr lé bèl, lo gou na oir apré. Na oir lo gou apré. Lé bon alor. Koman ou gingn pa gouté dovan kaméra la ? Ou gingn pa gouté ? Non. Ah bon ? Mi koné pa konbien d'ané i fo anou ankor pou kaméra la donn lo gou. Ah, kaméra i donn pa ankor lo gou, konmsa la. Donn pa ankor. Té, mé banna, kosa i atann pou invant in kaméra i donn lo gou ? Ah ouais, tout sa, zafèr, zot i invant. Bann zingénièr néna la. Hein ? Ah, moin, ingénièr béton armé, ah, mi gingn pa fé kaméra, moin. Ah non, moin, béton armé, mi gingn pa fé kaméra. Ou lé armé toultan. Mi lé armé toultan, moin. Anfin. Rès armé. Lé bon, mi rès armé. Lé bon. É lo poi li, ankor in ti linstan ? Voilà, pa in ti pé dir. Na 3 zèr d'tan pou fé kui sa. 3 zèr d'tan la dsi, hein ? La pat kabri avèk poi, mé li tard pa, li. La pat kabri la kui avan lo poi. Ben, voilà. Eh, sé in poi dir, hein ? In poi dir. Mi koné pa kèl péi li sort. Mé lavé poi lour, mintnan na poi dir. Ben, lé bon alor, OK. Mèrsi. Lé bon, alé. Eh, lavé poi lour, mintnan na poi dir. Poi dir, ben, si lo poi, ben, si lé dir, fo lès. Ah, ou gout sa kan lé sho. Ah, gout kan lé sho. Oui, kan lé frédi, apré nora lodèr. É la, lé sho, la. Donk, moin, mi manz sho, lé dir, moin manz sho, la lang i pas, sa. Lot lang la, la, an inox, non ? Ah. Lang an inox. La vot, la mienne pankor ariv an inox, si. Gout, gout, pou dir amoin lo gou, koman i lé. Fé in ti bout la viann. An gout in ti pé lo brinzèl, oui. Koman ? Obèrzine, sa, pa brinzèl, non ? Ah, obèrzine, pa brinzèl. Pa lo mèm. Mé la, zorèy, koz fransé dan la télé. Ah, moin koz kréol. Alor, koman i lé ? Non, lo gou lé bon. Mé apré, si dan tèt, i di la tèt la, mi vé pa manzé, bon, manz pa. Non, lo gou lé bon. Sa gout ali ? Gout ali. Ah, bien sir, mi gout ali. Mé kan ou gout, ma gard aou, mi sra kontan parske, eh, lé la, ou koné dopi 9 èr nou lé isi. Ben, mi sipoz. 9 èr, hein. 3 èr de laprémidi. La lé 15 èr. Mé té pou travay ankor laba. Ma la ariv la 13 èr. Ma la vi ke zot té ankor dan lo fé, mi di, mon noir, ben, ah, mé la, i fo vréman pran lo tan pou préparé. Sa, sé in afèr, si ou fé kui 1 èr d'tan, 2 èr d'tan, sé pou sa demoun i èm pa. Ouais. Pran lo tan, mijot ali bien. Lontan, mon momon i fé kui sa demi-zourné. Ah ouais ? Demi-zourné, mèt sa si fé. Oui. Hein. É li fé kui sa, ti fé, ti fé, ti fé. Kan nou ariv lo soir, sort lékol, anfin, sort lékol, plito lo dimansh, té fé sa. Ben, dan marmit la, pi rien. Mé lo dan, mèt pa lo dan kabri, ah non, la poin, la poin. Pou lé dan, dan, té. Ah, i koné pa lo dan ladan. Non, sa sé lo karkas dèrièr zorèy. Lo karkas dèrièr zorèy. Zis pou donn lo ji, lo brinzèl. Ah, dakor. Ladan, la, lo zorèy, lo né, lo dan, tout sa la, i zèt sa. Sa, i zèt sa, ouais. Ah oui, konm koi. Mé si mank anou in dan, nou pran dan mèm. I pran ladan. Ay, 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 i fé pèr, mon sa. Bon, ben, lé bon, in instan, nou pas a tab, nou va gout tout sa, alor. Oui. Lé bon, nou atann lo poi avèk lo pat. Lo poi i ariv, la. Ben, in ti instan, lé bon, ya. Tard pa. Tard pa. Di banna pas a tab, boir zot lapéro, hein. Lé bon, alor, ben, lapéro. Modérasion, moin. Dopi gran matin, i boir lapéro. Ah bon, ma pa vi, moin. Ou la pa vi ? Ma té okipé, pa vi azot, moin. Ah, dakor. Eh ben, la poi, la poi, foi, la mèt amoin, hein. Ouais. Ma zamé vi in poi dir konmsa. Eh, na lontan sa i kui, hein. Oui. É an plis de fé la, i donn paké mèm, hein. Eh, sa bon fé, hein. Ouais, ouais, nou, alé, la. Mi pans pa Kolos lavé fé konmsa, la. Ah, mi kroi pa, mi kroi pa. Ouais. Bon. Dori la lé bon ? Dori lé bon. Dori lé bon ? Ben. Eh, marmit dori, sa, hein ? O gay gèp, gèt sa. O gay gèp. Gèt sa, té. Ah, non, non, sa, sé pou moin, sa. Anfin, néna in ti pé, eh, eskiz amoin, si ou vé manz sa la, ou kroi ke sa manz tout sa la, la, zamé. Non, nou manzra pa tout. Rogard sa, la kantité néna la. Li gout, moin. Alor ? Té. Lé bon ? Nou va dir ke sé in shans manz ankor rougay gèp osi La Rényon. Parske lé rar, i devien rar, hein. I devien rar. Ouais, ouais. É apré, avèk tout produi shimik, banna i mèt, tout sa la. Ben, zistoman, sé pou sa i devien rar. Avan, ninport ousa nou sava, nou voi la vann. Té voi dé nigèp konm la vann, hein, néna lé gro konmsa. Konm néna ti, ti, ti nigèp, tout demoun i tir avèk produi shimik i mèt partou. Pi d'gèp. Pi d'gèp. Voilà, fo alé rod Madagascar, fo alé rod Moris, sa pa pou gingn manz rougay gèp. Ouais, mé sé sort Étang Salé, sa, hein ? I sort Étang Salé, sa ? Ouais. Calix la di amoin, li pran 4 zour pou lé rodé. Ben, ma romarké, parske li lé mèg. Gard. Lo ti gèp lé mèg, ouais. Alor, gèp i sort La Rényon lé mèg. Oui, gèp an déor lé gra. Madagascar, Moris, lé in pé pli gro. In pé pli gro, alor. Ben oui, parske laba, i lès bann gèp bien gonflé dan ni. Isi, sé ti ni konmsa, sa. Ah, dakor, alor. Mé akoz bishik an déor lé mèg é bishik La Rényon lé gro ? Ah, ben la, ah, la, ou koné pa. Sa, sété in késtion. La, mi koné pa. La, ou koné pa. Tout sak mi koné, sé i fo gouté, i fo manzé. É bon, alor. OK. Bon, ben, nou pas a tab in instan. Alé. Ben, nou pas a tab, lé bon, oui. La, nou pas a tab, lé bon. Ah, tout lé kui, la. Tout lé kui. Tout lé bon. Ben, lé bon, alor, ben, OK, sa va, hein. Ben, lé kui, hein, la, lé bon. Ah, gard la koulèr, sa. Ah, la, lé bon, ya. La lé bon, alor. Ok. La, lo poi avèk la pat kabri dedan. Pat kabri. É la, mi dépoz in kou mon lézam. Bon, ou anlèv out tok. Eh, sa, mon souvnir, ti tok la, mé... Lé bon, non, ba. Green Monty. Sé konm Sivadji. Bin, Sivadji, té son non, ti la dèrnièr foi. Bon, alé, bon, nou apèl tout lo moun, pas a tab. Anvoyé. Alé, nou sava alor, in. Gard Claude, gard Claude. Ah, ou fé pou... On passe à table. Ok, on y va. On passe à table. On passe à table. Alo, alo, Tika. On passe à table. On passe à table. Alors, Francis, koman i lé ? Ah, c'est très bon, mon ami, hein. C'est très bon ? Bon, on a patienté, mais... Bon, bon appétit tout le monde, hein. Ça va. Bon appétit. Mé bon, alor. Allez, santé, santé. Santé ? Allez, bon anniversaire. Allez, ben, santé, tout le monde, hein. Bon anniversaire à tout le monde, hein. Ben, bon anniversaire, anniversaire de qui, là ? Ah, mé la lontan fini son anivèrsèr. Ah bon ? Mi shant in ti morso malgash. Ouais. Mi shant in ti morso malgash, moin. Ou shant in ti morso malgash ? Tikanao, tiamalalako. Tiamalalako. Eh, tu rajoutes pas, toi. Comment ? Tikanao, tiamalalako. Je t'aime, ma chérie. Tu connais pas ça ? Non. Tu connais pas ça ? Non. Tiako malalako. Tikanao, tiamalalako. Ah. Tiako malalako. La, la, la. Eh, ou koné koz malgash, ou ? Ou koné shant malgash, ou ? Dopi kan ? Bah, ils viennent, lé fasil. Eh, d'accord. Ou la manz la sèrvèl kabri la, ou ? Bah, bien sûr. Ben oui, sé pou sa li na mémoir mintnan. Hein ? D'accord, alors. Tiako malalako. J'aime mon copain. Je t'aime, mon amour. Ah, j'aime mon copain. Non, check. Check, je ne sais pas si je t'aime. Check, check, oh. Check pas, check pas. Check, oh, je sais pas si je t'aime. Tiako. Ah, ah. Alda i di check, oh, ça veut dire, je sais pas si elle aime son copain ou pas. Eh, Grégoire. Non, non. Hein. Ousa ? Mi konpran pa ditou kosa banna i di. Konpran pa ? Non. Ah, la, la, la. Eh, Salmaï. Pou manz la sèrvèl kabri. Salmaï, kan la di, ah, ouais, sé pa parèy, hein. Non, la di amoin, li sava, ay froid, mi sé pa koi, la. Ah, non, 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 non. Non, mé anrozistr pa, voilà. Di amoin, li sa, ay, may froid. Ankor dousman ? Pa otan. Eh, gèt la, gèt, té, non, non, anrozistr sa, mé... Ou té, mé akoz ou koz pi, té, kan i manz, i koz pi ? Koz pi ? Le gagap est très bon. É la tèt kabri ? La tèt kabri lé a koté. Tu manges pas ? Mi manz dabor le gèp, é apré mi manz in ti pé sa a koté. Le vant sera plin apré, kan ou manz la tèt kabri. Sa sé in stratézi, sa, non ? Non, mé mi gingn pa mélanz tout konmsa avèk. Donk, mi préfèr manz in ti pé la, in ti pé la, konmsa. Lé bon, alor, dakor, alor. Calix, mèrsi bien. Ben, donk, mèrsi bokou. Mèrsi, Calix. Non, mèrsi azot. Ouais. Si pa zot, nou lé pa la, non ? Non, mé mèrsi bien pou tout le travay dopi se matin. Sinon, la kaz, sa i donn anou la kaz d'ap fé kui la. Ah ouais. Ben. Ben, nou artrouv la proshèn foi, alor. Ok. Hein ? Bye bye. Sur Kanal Austral, toujours. Bye bye. Sur Piment TV aussi. Lé bon ? Oui, madame Soila. Oui. Mé non, ben, yo, madame Soila. Sé koi sa ? Sa, sé, sa, eh ben, il faut bien, ça veut dire quoi ? Bon, in ot vèr. Avèk modérasion, nou boi in ti kou, hein. Sa, mayo, moin. Vié kabo, oui. Sé in kabo lé lou. Francis, eh ben, mon frèr. Eh, bien, koman sa, non ? Tu as besoin de poisson rose, ma rod dé ti bout. Ah, ti, rod dé zoli. Ah, oh, mé té dé ti, la, apré, ou di manzé té pa bon, la pa bien boir, la pa bien manzé. Rogard sa. Donk, té bon, la. Manzé. Jet ski, bordé, ramèn.